Local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. E talitali maataua le vai a le gatoa tele. A o le vai faalele le Malietoa, e tuutuulima ina ne i gaape le afa i le ala o le vavau. Faapena lagona o lenei aso, i le manavaga paia o le upu o le ola i so o se fata tapuai. Ae se i faafofoga le fanau a le Atua i toe upu o le Aso Sa mulimuli o lenei tausaga 2018. Ua o se togi le seu lagatila, ua togi pa tau le ave, ua faamalo le folafola ia tau susuga o auauna a le Atua soifua. Ia tau ia ina ia ou ufitia ulutao, auā le maota tulutulu i tao ua soo lona taiao. Auā o Samoa le atunuu ua uma ona tofi, e le o se atunuu taliola. Ia faataalolo ia le paia tele o le laau ma ona la, e leai se na te faamatua o faivaina, le paia o aiga ma latou tama o tama foi ma latou aiga. Le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Sua ma le Vaifanua Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afio Faatiu le Tootoo o Faleula le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Ae o le paia o Fuga o aa e tasi e pale ai le pelu o le talalelei. Se ua faamalo le folau manuia, malo le folau i lagima. O lea ua ofi saogalemu mai lo tatou sa i le toe Aso Sa o lenei tausaga 2018. E ui lava ina lagona le leorama i nisi o aiga, ae faafetai i le Atua ua ave nisi ae faatotoe tatou e toatele e faia lona finagalo. Ou te faatalofa atu i paaga uma o lenei alaleo lauleitio faafogafoga, le 2BACR 100.9 Farmall, tuusao atu i Guna i Bankstown i Sini i Ausetalia. Aemaise foi o lau maimoa mai i luga o le YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E ofo alofa ma faatalofa atu i lenei itula o le afiafi i le susuga i Ao Faalupega, le susuga i le Afioga i le Sea o le Faasinoti o le Ekalesia Metotisi i Sini, Ausetalia nei, Afioga lau Susuga i le Tausi Matagaluega ia Falo Vaomua, ia aemaise foi le Peresetene o le Au Uso Fealofani ia Maria Vaomua. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Faatalofa foi i le agaga faaaloalo i le Fofoga o le Sinoti, Sini Ausetalia nei, Fagu Tomalatai faapea foi le faletua ia Kasalautele, aemaise le Matagaluega i Liverpool. Faamalo lava le onosai, faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Faatalofa i susuga i tausi Matagaluega ma nai o latou faletua o le Ekalesia Metotisi, malo lava le soifua manuia i lenei itula o le aso. Faatalofa foi i susuga i toeaina faatonu o le Ekalesia EFKS ma nai o latou faletua, susuga i toeaiina ma nai o latou faletua, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua ma le maualuga o le Ekalesia EFKS, malo lava le soifua manuia. Faatalofa i le lupe faalele o le Talalelei, Afioga ia Patele Kovia Lui, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa o le Ekalesia Katoliko. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo lava le soifua manuia, malo foi le folau i lagima. Faatalofa i si au faafeagaiga, le susuga ia Pastor Amosa ma le faletua ia Erika, ia faapea foi si a matou tina malolo manumalo. Faafeagaiga o le Ekalesia AOG le Itupalagi ma le Itu Samoa, faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo lava le folau manuia. Faatalofa foi i Ekalesia Kanana Fou, le Ekalesia Metotisi, le Ekalesia so se Ekalesia ua ala atu ai lau tapuaiga, ua le maua foi suafa i lenei itula o le aso, Emanuelu, ia aemaise foi le EFKS Pasefika, Ekalesia Aso Fitu le Itupalagi ma le Itu Samoa, le Ekalesia Mamona, malo lava le tapuai, faatalofa atu i a outou susuga, malo lava le finau, malo foi le tau o le taua faaleagaga, lea ua tatou i ai i le Aso Sa mulimuli o lenei tausaga, malo lava le soifua manuia, malo foi le galulue i a outou susuga. Faatalofa foi i si o tatou tofi Samoa o lo o i ai aiga matua, uo ma e masani, malo lava le onosai, malo foi le soifua manuia i lau Afioga i le Faa-Ao foi o si o tatou Malo ma lana Masiofo, aemaise le Palemia ma lona Faletua. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Minisita o le Kapeneta, malo le onosai. E faatalofa foi i le SSIG, le Afioga i le Tamaitai, o le Taitai ia Unasa Iuni Sapolu, malo lava le onosai i lau Afioga, aemaise foi le maualuga o le SSIG i ona tulaga faalupe. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo Samoa ma so o se atunuu o lo o lagolagoina le tatou mau o le aveesea o le Tulafono o Latiro-A 2008, malo lava i a outou susuga o Peresetene o SSIG taitasi, malo foi le galulue, malo le lotonuu ma le loto atunuu. E faatalofa foi i le agaga o Olapi, malo lava Olapi i au tusitusiga uma o lenei tausaga, e to lava le pulou ia te oe, malo lava le onosai i lenei tausaga. E faatalofa atu i lau susuga i le agaga faaaloalo. E faatalofa foi i le Digicel, lau fetalaiga Mulitalo ma si ou tausi, aemaise le Pulega o le Digicel malosi o lo o lagolagoina lenei polokalame. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo. E faatalofa i le motugaafa faaleagaga lau Afioga Leana Letupufi'a, Pastor Manuia Samuelu ma le faletua ia Tomai, malo le onosai. Ia aemaise foi o oe ma le Tulafono, le Afioga i le Sao, le Susuga i le Loia ia Leota Suatele Tufele, ia faapea foi le faletua ia Sua Vivian Tufele. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Malo lava le onosai. E faatalofa foi i totonu o falepuipui, o fea lava se maota falepuipui o lo o e mafuta mai ai, e faatalofa atu i le polokalame o Maota Samoa, o Viiga o le Atua mo outou. Ia avea ia faasalaga faale-Malo e toe fuataina ai foi le ola toe fuatai, le ola toe taumafai mo le Atua ma Lana galuega ma Lona finagalo. Aloese ai i mea leaga ua tuanai, ia ae momoe punouai i le lumanai e pei o upu o le lauga o lenei aso i si a matou Ekalesia. Faatalofa foi ia te i latou o e o lo o mafuta mai pea i totonu o maota gasegase, laoa ma maota, malo le onosai, malo foi le onosai i tiga o le tino e pei ona i ai outou. Ia tatalo pea i le Atua, faanonomanu pea i le Atua, ia aua lava lana faamalologa toe foai mai lou malosi. Avea foi musika o lenei polokalame o momoli atu ai foi alofaaga, ia a o se vaimalu, ia se faamama avega, a o se faafiafia foi i lou finagalo, aveese ai nisi tiga ma gasegase o le tino. Malo lava le onosai, aemaise lava le aosinasina o si o tatou atunuu, tama ma tina matutua o e o lo o taputapuaia pea faiva o le atunuu i lea aso ma lea aso. Malo i la outou tapuaiga, o la outou tapuaiga mamalu lea e iu manuia ai faiva o Samoa i lea aso. Malo foi le onosai i le soifua matua o lo o ua i ai outou i nai tama ma tina matutua. O lea foi ua amatalia le polokalame o Maota Samoa o Viiga o le Atua, aemaise foi o lau maimoa mai luga o le YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Ia malo lava le onosai ia te outou o lo o maimoa mai luga o upega tafailagi. Tai foi outou fiafia e avea lenei polokalame ma outou polokalame tou te fiafia i ai i le Aso Sa ma le Aso Sa. 14 minute ua tea nei le itula e 6 i Sini i Ausetalia nei. Tou auauna e tautuaina lou fita mafuta mai lenei aso. Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Saia Toleafoa Luamoa le lua, tatou inisinia ia Mike Toleafoa, ia faapea foi ua i ai le tatou malo faaaloalo i le tama taalo lea mai Farani ia Senio Toleafoa ma lou nei tagata Iliganoa Litia Savaiinaea mai Salailua Savaii, Solosolo, Lufilufi, Faleapuna ma Moamoa. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo Toleafoa, malo lava le soifua manuia i lenei itula o le aso i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. E faigata foi o oe o le e te aka mai loa faapena oso lou aka lea e le i uma le faatalofa. Oe o le tama faasausau a le itu, lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga. Faigata foi lau fetalaiga le Lauulu o le Taulauniu, o oe foi o le tuuina atu i ai ia ao o le Togaipea. Malo le soifua manuia, ia faapea foi Mike ma Senio tatou mafuta i lenei itula o le aso. le agaga maualuga ma le agaga faafetai i le Atua, faamalo atu foi i lau Afioga Tausala. O le faatalofa lea ua uma ona e taua, o le tulaga lava lena, a uma ona e faatalofa i le atunuu, ia ona sii lea o le viiga ma le faafetai ua faafofoga mai foi le tatou au faafofoga, ia ua toe faatalofa atu foi le tausala. Lona uiga la sa manuia lelei le la vaiaso ma le Kerisimasi, seia oo mai nei taimi o tatou sauniuni foi aga atu i le tausaga fou. Lea ua tatou faatasi foi ma le atalii ia Senio mai o i Farani. Ia, e tasi le vaiaso na asiasi mai ai, ia, peitai o lea ua valaaulia le ta polokalame, ona o Jennifer, ia, o lona alo ia, le alii lea o Senio, ia, e tatau ona sau i e faafeiloai mai le polokalame o lo o faautua o viiga o le Atua, o lo o faapena ona gafa ma lau Afioga i le tausala. Ia, malo le soifua ma le lagi matafa i lau Afioga i le tausala Iliganoa, ia, po o lau Afioga foi Puapuao, ia, vaega o paia ma mamalu, vaega foi ia nuu e te afio mai ai, paia maualuga ia Seutatia, ia, aemaise foi ia toa e tusa pe te musu i ai e tatau lava ona faalagi atu pea. Ia, le tulaga maualuga, malo le soifua ma le lagi manuia i lau Afioga Iliganoa. Ia, tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ae faafetai foi i lau faaeaea mai foi i nei foi apaauga. Ia, e sao lava lau saunoaga, o au ou te le fiafia ia vaeane foi le suafa i le faalagiga lea o le toa. Leai, e ala ona ou le fiafia i ai, leaga ou te le i ola atu. E te silafia foi e le lau uma ou nuu, ae le laua le nuu lea. Ae o lou grandfather, tama o lou tina, o le Sapapalii maoio. Ia, o le toeaina ua toeaina lea o Nofoa Tolu. Ia, Nofoa Tolu. Ia, o la ia e tele faatoa iloaina o le toeaina e sau mai i nuu lea o Sapapalii, ia, faataatia ai lava lea i autafa. A foi le nuu lea lea e i ai le faalagiga o Malietoa na faalogo ai Samoa. Ioe. Ia, o le mea la lena e amata atu nei aso. Ou te le fia manao ai i le... A o le toeaina, ia, e sau lona gafa ia Malietoa Tia. Lena e sau ai le gafa o le toeaina. Le usu mai ai i lalo, usu lona tolu loa, toeaina loa. E le mamao lava la. Ioe. E ala lena ou te le e te le fia manao ai. Aua ia. Faafetai lava. Kasi ae foi atu sau. E le pule mai lena itu o le vai, nei itu o le vai. Ia, o le tulaga lena. O lea ia se i faatalofa atu aloaia ia Senio. Fai na e faatalofa mai i le gagana faafalagi. Pau lava le mea aua ne i e palauvale mai luga. Talofa i le mamalu o le atunuu, Nio. Let's say in English, Nio. Ua 18 minute ua tea i nei le itula e 6 le tapokalame, le ua tau amataina nei tapokalame. Ioe. Ia, lea ou te iloa lenei aso. Kua ou loga ua vaivai le vevela lenei aso. Sao lelei sole. Na ou vaivai mai ananafi. Alu ma agapou. Alu le moe se moe. Toe alu ma nei. Ua atili lana vaivai o matou o i le faleaiga e celebrate ai le susu mai o le tama o Senio. Ia, ua atili ai na vaivai. Ia, la, o le vaivai la le taumafa ae le o le vaivai. Vaivai lea lea na le upu figa le e uma loa na taumafa, a, uma loa na ai. Ia, faavalevalea loa tulou le faafofoga a le atunuu. O le mea foi lea ua i ai Toleafoa, ua tiga foi na ola le ea ua matua vevela lava le... Ioe. Na ou alu i le matou lotu ananei. A ou nofonofo ma ou mafaufau i le alofa o le Atua ua toe pau nei o le Aso Sa o lenei tausaga. Ia, alapo ifo loa i luga e sauni ou te alu i le matou lotu. Ia, matou faifeau la sa lauga ananei, na ia le lauga a si matou faifeau. Tau faaleai ni tagata o le matou ekalesia. O a foi o vaitaimi nei e o malaga ai tagata a. Manaia lena. Ia o e ala e totoe, ia o latou na e faaauaua le tapuaiga. Ia a o e la e malaga, ia tafafao pea latou ma o e fiafia ma, aua leaga o aso fiafia, o aso malolo. A. Lona uiga o le vaega la lea e gogofo latou na le lapasia le polo. Lona uiga na o le kiki lava i luga tuli. Uiga ua faalaumoli le faiga o le, po o le sao lena o le mea o lo o e taumafai mai ai. E leai se mea o le a e pisa mai ai fua oe i mea a le matou ekalesia. O lea e faamatala atu le matou loto i lenei aso. Ae leai e le faalaumolia mea o le Afioga Paia a le Atua, a, fai ma le faamaoni. Toe faafoi mai. Ia, ua ala le matou lotu i lenei aso, na ia lauga a si a matou faifeau. Matou ekalesia la, a, e auauai foi e tu i luga po o i ai se mea matagofie na fai e le Atua mo oe, te fia faasoa ai mo le isi tagata. Ia, faapena la, ia, o au la, e seasea ou tu i luga i ituaiga avanoa ia. O au ou te fai mea foi lele nana. Pe i ai lava ni mea e fai e le Atua mo au, faafetai lava na o au lava ia ma le Atua, a. E te le fia Te talai. manatu faapito, a. Leai. Ona pau o au ia ou te le fia manao e talai ni mea ou te, a, ou te maua ma mea faapena. A o lou au lava ia agaga e fia faafetai lava na o au lava ia ma le Atua uma. Ia, aso la, o aso la ia faapitoa faapea, ou te tu ai i luga. Alu loa lea fai lau faafetai i le Atua o lenei tausaga atoa. Ia, ua avea la lou tu i luga, ua tutu uma ai lava i luga le matou ekalesia. A faafou atu ai, ia, ou te ofo, o le aso lenei e tatau ona faaleo uma ai ia gagana a tagata e faafetaia le alofa o le Atua. Aua o le Aso Sa mulimuli lenei o lenei tausaga, umi na tatou malaga mai ai, ia o le mea ua mageenee uma lava i luga. Manaia la le lauga a si a matou faifeau sa lauga i le ia Paulo. I Paulo la o le lauga a Paulo, o le tusi a Paulo sa ave i le Ekalesia lea i Filipi. Ia, te silafia uma foi ia Paulo ma le tulaga sa i ai Paulo muamua. Ia, lea sa Saulo, ia, lea la ua Paulo nei. Ia, lea la e fai mai ai la le faamamafa o le lauga a le faifeau, aua le toe vaai i tua. Fuaiupu la lena sa fai ma matua o le faifeau faapea, le tusi a Filipi faapea, e le faapea ua ou maua, ae pau o le mea ou te faia, ou te faagalogalo le tuanai, ae ou te momoe punouai mo le lumanai. Ia, o le lauga lena a si a matou faifeau na fai, manaia la lauga a le faifeau si a matou faifeau. Ia, e te silafia foi oe, a lauga mai le tagata e au sau au ia fai au au upu ke loko. Ae manaia le lauga a si a matou faifeau i lenei aso. Ia na ou nofonofo lava lea o au ma ou mafaufau i le tuanai. A, manaia ia o le apoapoaiga a Paulo po o lana tusi lea na ave i le Ekalesia o Filipi. Aua o le isi tagata, tiga na faamagalo, e le mafai ona galo. E toe aumai uma lava le tuanai pe a oo na, na, foi, na tautalagia le lumanai. A. Ia, pei la ia te au la ia, ua o isi failauga, a isi faapea aua le toe tilotilo i le tuanai. A o au ia, ou te fiafia e toe tipatasi i le tuanai. E faatusatusa i ai le lumanai, aua pe ana leai se tuanai, e leai se lumanai. Pei o lou au na ia lagona, e le faapea a toe tepa i ai na toe alu le toe fai, leai. Ae vaai i mataga ia po o a uiga. O fea la e tusi ai le mea na a leai se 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 afiga le se past e leai se lumanai. O tusi ai lou au mafaufau. O ia, lelei. O le mea na e ke tago au ia faapea e o ai faamamafa i isi, aua le toe tilotilo i tua. Ia mataulia la, o la e sao le tala, a, pe a fuafua i le tala lea ina ua faaumatia i le malaia ia le nuu lea toe tilotilo i tua le fine foi lele maliu kupua atu ai ai a. Yeah, O le Sotoma ma uiga, Komora. ia, tusa o le uiga la o le tala ua ala ai ona liu tupua, o lea e le uma le manao i mea la i tua, a. A o lou au ia lagona, tusa la o le, o le, o le mafuaaga manaia na e, e aua ai ne i toe tilotilo i tua. A o lou au lagona, e aoga lou toe tepa tasi i tua, ina toe fua ai laia lea e faamana, Ioe. agai i lo lumanai. O le Manaia aua o lou fesoasoani atu, matalia foi totonu o le Tusi Paia o lo o faapea mai ai ia, ia figa le, i le motu o tagata iā Iesu. A, a, e tau faamatala mai e, e le motu o tagata iā Iesu o latou mau, a, ae saunoa mai Iesu ma fetalai mai, a, tou te fai mai ia te au, a ou te fai atu ia te outou, fai mai anamua, a, Lona uiga, e toe kepa foi Iesu i tua. E kepa foi Iesu i tua, le taua i luga loa, o mea na tutupu i le past, mea na tutupu i le taimi ua tuanai. Ma lea e quote mai e Iesu i totonu o le, i ana saunoaga, Tou te fetalai ma tou fai mai ia te au, a ou te fai atu ia te outou, fai mai ana mua lona uiga, ai lava se atamai o le Alii Faaola i le, i le, i le talaaga o le, o le, o le, o Isaraelu. Le uiga la e tau palafu mai le vaega faapea o Iesu faatoa fanau ananafi, a. Ia, a lea e sasao atu ia le, le Alii Faaola, a. E aoga le, pei la o le mea lea ua e saunoa ai, aoga tele le, le, ia mea ua tuanai, a, e fau ai le sitepu aua lou savali i le lumanai, a, pei o le saoga lena. Ia, ua ta fiafia lava la ua ta alu ai i le lotu. Ne i te i foi ua ta toe tago atu foi, ua ta toe tilotilo atu foi i nisi foi faamalolo. O lea e le i, e le i hio pe le i, e le i, e le i malolo faamalologa lea na e talanoa ai. E moni. O lo o faapena ona roa tusa o la e maka. E le i logaina a. Ae ke silafia la oe a, tusa la o lea ua ou tilotilo nei i le, i le po o le perofeta lea sa faia ana faamalologa ia i Samoa, a. O le perofeta lava lea e tasi e le i, e le i maia la e Ola Pi le video lea, a o le perofeta la lea e tasi na ou matamata ai i lana faaevagalia foi sa fai i o i Amerika, a. Ia, ua matuai ou nofo lelei i luga ma tilotilo i faiga a le tamaloa a. Tusa e ua, tusa o la e ua tutu mai nei i luga o la ua usu le pese a. Ia, ke vaai ke silafia la Toleafoa aemaise foi faafofoga mai a le atunuu tusa o le tutu uma i luga le, tusa e togi faapea le lima o le tamaloa pauu uma atu i lalo le anoano o le mau tagata. O le mea la ua tupu, mataulia o la e tutu i luga le avanoa nofoa a. Ia ua pau atu lava lea, taliaga atu lava lea i tua, ia ma alu atu ai lava nofoa, tusa ua pau le isi i luga o le isi a. Ia faliu atu i le isi itu, togi atu le lima o le tamaloa, ulu uma atu i lalo ia na, a o mea uli lava, mea uli lava ia e ulu uma atu i lalo lena itu. A ou faapea, ua ka le iloa po o le a le uiga, sao ai le pese a Suliveka, se a lenei mea. Aua ke, ke koka mai se fesili atu lava. Na i ai ni mea faapea na tutupu i luma atu i le, i le Ekalesia i ituaiga mea la ia? Toleafoa. I pe leai. E leai ni mea faapea sa i ai. A, manaia ia o le amataga maiga o le Ekalesia mai le amataga. Aua e ala ona ou iloa po o le taimi lena faatoa 6 ou tausaga ae ua alu loa i le, a, a o matou nonofo la i Faleapuna. O matou fale la, na ua e silafia mea e i ai matou fale aua o lea sa ta o, a, e tuaoi lelei lava matou ma le Ekalesia LMS. Tiga la na matou tuaoi ma le Ekalesia LMS, na o lou grandfather e alu ai i le lotu lea, ae ou te alu lava au ia i le lotu lea a le Ekalesia lea aua e tu i le va o Faleapuna ma Falefa. E manaia ia o le faiga o le Ekalesia sa i ai i ia aso, a, e te, ia ke, leaga o au ia sa ou ola mai ai lava i le Ekalesia lea e fiafia lava la i ai. A o lenei vaitaimi, ua matua eseese mamao lava le tulaga lea ua i ai. Ia, ae i ai foi taimi e o ai i luma e tatalo foi ia mo manaoga ma mea faapena aua e fai valaau ma mea faapena, a. Ke alu la e tuu ou manaoga i luma o le Atua ae tatalo i ai ia le faifeau ia po o se faifeau foi. Ia na le uma lava ona fai o le tatalo ua faamanuiaina lou agaga, ia toe sau ea toe nofo i lalo. E leai lava ni nei mea lea e fai nei o le pauu. E i ai taimi e pai mai ai le Agaga Paia o le Atua i le loto o le tagata a. Afai la o la e te tu i le taimi lena, e te mafai lava la pe foi e te fai lava lau viiga tupetupe lava le faiga aua pei o matou, pei o le viiga lava e i le Atua e faataua le matou lotu. A lelei lava le faiga o lou viiga, e te le toe fia faalogologo i se upu a le Atua ua lava lena mo oe. Tai pei foi o se faamanatuga i isi Ekalesia a. Ia, pau lava lena o mea sa i ai. Ae o nei mea ua ta vaai nei i ai, ai, aemaise lava mea ia ua omai o faaevagalia mai fafo. O le mea la lea ua i ai nei, ua toaaga tagata e ao mea, a, ao, ao. Ia, o le tulaga la lea aua e, lau, so o se Ekalesia lava, aua o au lea ou te fai atu Toleafoa, ou te le fiafia e tu i luga i mea ia o valaau ma faapea. Ae te nofonofo lava au ia ma tuuatasi lou loto i le Atua. E ke vaai lelei ai mo le faifeau e faale migao, a kusa e ua iloa lelei e le faifeau lana ekalesia ma le tagata e pei e sameme foi ia ona vae pe a fai ana tatalo. E le umi lava e pakakū. E se i fai lau maka. O tagata ia e pauu, o tagata ia e pauu ai aso faisoo, aso faisoo. Aua foi la le iloa le e atili na tatalo, i le faifeau tatalo i ai seia oo ina pakakū i lalo. Ia le mea la lea ou te fai atu ai, na pakakū pakakū lea, ia na toe tu lava e a lea o ia ia ma looloo mai i tua. Ke le malamalama po o le a le mafuaaga. Ae te faafetai pe afai o la e moni le agaga o la e, a o lau vaavaai i ai i le mea lea na ou vaai i ai i tai pei foi la o le mea la e fai i o lea na ta faasoa ai i le, se na o le togi atu lava o le lima toulu, ia o le mea ua pau le isi i luga o le isi, a, pauu luga, i o Amerika. Ioe, e, o le mea, a, lea, o le ala na fesili atu, a, aua e pei, pei foi le, le Ekalesia Katoliko, a, le Katoliko le ganoa, a, e, e fai le latou faatoesega, ia fai le latou viiga, a, le latou gloria, a, e uma foi le viiga, ia fai le upu a le Alii, a, a uma loa le upu a le Alii, ia ona sauni loa lea o le latou sakalameta o le tino ma le Toto Paia o Iesu, a. Koe sa la, a e misi le isi mea, a, a e misi le viiga, la e maua le upu a le Alii, a e misi le upu a le Alii, la e te maua le viiga. Koe sa la, pei e fa i le lima ia, ia mea lea i totonu e sau ai, ae alu atu lava lea e te oti i le viiga, ke le o mauaina le agaga o le viiga, ua i ai taimi e usu mai viiga o le aufaipese, e le, e le se viiga, matua oti lava, na o le tutu o tagata ae, ae la e faifai lava na o latou, na o latou lava la e maua le viiga, e le pei o le mea lea ou te vaai i le Assembly, a, a pese le faili, ua pepese uma tagata, a, pei la o le mea lena o le viiga. Ia, e masani lava la ona ou taina le viiga o le Katoliko, e te taina le faki e loa ma tagata, a, instead o le faki viiga. Koe la le mea lea ou te puepue atu nei, o le mea ou te faafetai ai, o lea e te saunoa tonu lava i le vaipanoa nei, a, atonu e fia fesoasoani, afai o oe ua masani lava ona pauu mai le amataga, o la e pauu, a. Ioe. Ioe, pei ua fai ma masani. Fai ma masani. Ioe. Ia, o le po o le latou lava lagona ua latou maua le faaolataga ina ua pau, a. Ae tatau ona mafaufau i le upu pau, a. E, o, pei ona ou fai atu, faatoa ou sui nei lava lau ekalesia ina ua ou matou omai nei Ausetalia, a, le 91 matou omai nei Ausetalia. Ko mai loa lea matou o loa i le Ekalesia Metotisi aua o le Ekalesia lena tama o nai tamaiti. Ia, o ina na matou lotu ai lava, a, ia lea la faatoa ou alu loa e ese lou ese ai i le Ekalesia lea Metotisi, a. A o le matou aiga atoa lava ia, ia o le lama o sa maoio'i, a, o lama o sa uliuli. A o oe lava ma lou grandfather, o le, a o oe lava ia mai le amataga o le, o le, na e alu lava i le Ekalesia. Ioe, na o au lava ia e le i alu lou grandfather. Ia, o ia'u la ma lou uso matua atu i luga ia au, matou na sa matou o sa faifeau ai la lou uso i le lotu, a. Pei la o le mafuaaga na ala ai ona o i le lotu ona o lou uso na e faifeau ai i le Ekalesia. E manaia ia o le Ekalesia mai le amataga e. Ia, ae talitonu lava ua alualu i luma le atamai, ia ua alualu ai foi i luga ma le faalemanuia o le. I, o lave kala ai ni ganoa. A. O le mea lea na ou iloa ai, ma, kusa e, o le mea lea le momoe ai tagata, tulou a, a, le, le togi atu le lima, a, o le mea na o le figa le, e mafai ona fai, a, e mafai ona fai, a. E moi. Ioe, e mafai ona fai, e mafai ona, e mafai ona ou faamoea oe, a, mafai ona ou faamoea Senio, a, e mafai ona fai, a, a o le mea lea pei ua faaaogasese, a. E mafai ona e liliu ai le tagata sa ulaula, ia aua ne i toe ulaula, a. Mafai ona e liliu ai le tagata e alu i le Atua, a. Ae o le agaga lea pei o lea e te soso mai lea toe taumau atu, a, pei ua faaaogasese. O mea nei e faapenei le galuega, e muamua ona e faailoa i le isi tagata lea o le a fai le auala lea. Tusa la, e tele ia o lana faamatalaga, a, a o lea ou te malamalama ai. Tusa la pei ua faaaogasese, a. Ia, a e mafaufau fai lana talalelei mai le amataga i le ganoa mai le amataga, a, mai le amataga mai le Ekalesia, a, e pei e tele ana tatalo, a, a mai faamalologa e tele ana tatalo, a, e tatalo, fai ia mo mea o ovega, fai mo mea o, mo mea o anapogi, a, alu vaiaso anapopogi ma tatalo. O le mea lena sa fai mai ia tatou, mai ia Ekalesia uma, a, ua fou nei lenei mea, a. Pei o se show foi nale, a. Au fiafia ke le pue e ave i luga i mea e faasalalau, a. E, ua lava tala, matou lava Ekalesia e se, o se Ekalesia pisapisao, a, matou Ekalesia i le amataga. Aua na e te, e te, mea lea e alai ona faaigoa faapea o le lotu pakipaki, o le lotu taafilifili. Aua o igoa uma lava na e faaigoa ai e tagata si a matou Ekalesia. Ia i na la mea uma Toleafoa, sa faia lava ma le mata'u ma le migao, o le vaega o lau tapuaiga i le Atua, leaga o le tapuaiga Pentekoso, e pule oe i lau saolotoga e te... Na la mea uma pe ke pakipaki, pe ke siva, le a le tulaga e te faia, e te faia ma le migao i luma o le silafaga a le Atua. Ia, a o lenei vaitaimi, ou te fai atu lava Toleafoa ou te le saoloko pe a ou alu i se mea faapea. Leaga e le o fetaui, leaga o le isi tagata la e manao e tuutasi lona agaga i le Atua, ia fai ana taga ma ana mea uma e faafiafia ai, aua tusa e tau e matou la e faafiafia le Atua. Aua leaga la e amata e tau mai totonu, ai te ulufale i le fale o Ieova i le lotoa ma le viiga o le pese. E matou la, e ese le mea tau o le viiga, ese mea tau o le pese, po o le pese na e te saunoa mai e te tago ta, leai la, e le o se viiga lena tauga o le mea lena ia matou o pese, pesega. O faapena la ona fai matou ia, a lenei vaitaimi, ua matuai ou le talitonu lava i le mea ia ua amata ona omai faaevagalia ma aumai ia. Ae faapefea le mea lea o le gagana eseese? Gagana eseese la Toleafoa. E lavea i totonu o le viiga pe? E leai. E lavea i totonu o le viiga pe afai ua faamanuia mai ai le Atua. Foi le taimi na lea e taua mai le tusi i le taimi ua fio mai le Agaga Paia i le aso o Pentekoso. Leai, aua e te soisoi leaga lea e te tago suesue mai au lea. Fio mai le Agaga Paia. O lea ta te share, o lea ta te share. Ae aua la te soisoi se i uma lau tala leaga te i ua ou aka, na le manaia la ia lea. O le a fai lau maka e mafai ai ona ou aua ne i... O oe se o le matua leaga o leaga sole. O le, o le, o le, o le gagana eseese a lau Afioga i le Ganoa, o le pa lena e ese lou fia malamalama ai. Ai ke fia malamalama la le gagana eseese. O le gagana eseese la Toleafoa, e ke le maua, e ke le maua pe afai e ke le manao ai. Afai e te manao ai, e te tatalo i le Atua. Pe ke le lotu i le matou Ekalesia Toleafoa, ae a e manao e ke fia tautala i le gagana eseese, e ke maua. Pe afai e te ole i le Atua fia tautala i le gagana eseese. E i ai le talitonuga a matou mai totonu o le Tusi Paia, o le gagana lea, e na o oe lava ma le Atua. E le malamalama ai se isi, e le malamalama ai foi le tiapolo. E vave lava, na o oe lava ma le Atua, aua e aumai e le Atua ia te oe le tatalo lea. Mea lea e tau o le speak in tongue. E le faapitoa mo so o se Ekalesia, tagata uma. E i ai foi la le aso e le matou Ekalesia, matou nuu i Samoa, e i ai la le tagata ua alu i le Ekalesia Lotu Pope, e i ai la, sorry ua taua fua le suafa o le Ekalesia, ai la pe i ai se vaega o le lotu ua faamanuiaina ai le tapuaiga a lena tagata. Ia, te i lava lea ua tautala ua speak in tongue ai le tagata lea i totonu o le nuu lea o matou i Salailua, Ua gasolo mai nei tagata i fafo, pei ua koesikene, Ae le iloa, o la e, o le mea, o le laga faamanuia i ai le Atua. Lea la ou te fai atu, e leai e le, e le faapitoa i se Ekalesia. O ai lava le Ekalesia, ae a e manao ai, e te ole i le Atua e aumai mo oe. Lona uiga ua alu atu nei le lotu pope la lo fai le gagana eseese lea ua malamalama lo faapea Lord have mercy ma fai ni mea faalotu pope i totonu o le a. Leai. Tusa o le tagata lea o le matou nuu ua alu i totonu o le lotu pope. Oi ua E alu lotu totonu. pope. Ae la ku fai ia. Ia, pe i ai la se vaega o le lotu pope ua faamanuiaina ai lana tapuaiga. Pe te i lava lea ua tautala ai i le gagana eseese, ou te le iloa. A o le omaiga foi la o le matou tatou ua aumai le lotu omai, e te iloa foi lou kege ua speak in tongue i totonu, tusa pei o la e malie ia latou, ae galo ia latou, e leai o le mea na aumai le Atua lea ua tautala ai lea tagata i totonu o le lotu pope. Ia, ou fiafia lava, ou te leai la sau au ia tala aua leaga e le malamalama tagata faaletino i mea faaleagaga, seivagana le tagata faaleagaga e malamalama i mea faaleagaga. E malamalama i le tino toe malamalama i mea faaleagaga. E i ai le loomatua na ou faalogo ai, na fai la lana gagana eseese. Ua galo la ia au le tala le gagana a le loomatua. E te le mafai ona e maua aua leaga e te le mafai foi ona e aoa. Leaga e le aumaia e se isi, e le aoa e se isi, e faamanuia sao mai lava. Afai e te fia talitonu i lau tala lea aua ou te iloa oe o le isi tagata e te fiafia lava i le Atua ma viiga o le Atua, tatalo i le Atua e aumai mo oe. Na e talitonu ai loa laia le lau tala lea. Ia, o au la, ia au ia, o le mea e tatau ona fai leaga o la e sau le Tusi Paia, mea uma lava ia, o mea uma e saunoa ai Iesu, o mea na e tatau ona fai. A o ia au lava ia, taua ia au le leiga o finagalo, o le a lava nei mea, o viiga, sakalameta, o a uma mea uma, a leai sou alofa, le aoga uma na mea. Ia, a foi o le tala na Pei ia le pa lena e sili ana taua ia te au, o le alofa. Ioe. Po ke alu atu e ke tatalo faafia faamagalo, po ke alu atu e gloria le usu pe ta pese o le lotu, pe ke alu atu foi le e fai le tali le tino paia ma le toto o Iesu, le sakalameta o le, o le, o le, o le toto ma le tino paia o Iesu, a leai sa ta alofa, a. Ia pe ke tautala foi i gaga eseese. Ioe. Pe ta foi mea fai faini ma faaleotele ma na mea, a leai se alofa, a. Pei o mea na ia. O le a la le uiga o le alofa lea pei ona e fai mai lau Afioga? Aua e tele ituaiga alofa. O le alofa lea ke talanoa ai, le alofa lea na alofa ai Iesu, mo le alofa mativa. Amen. Ia, na. Ma o le alofa lea na alofa ai ia, ia, ia figa le ia, ia Solomona, a. Le alofa mauoa. O le alofa lea ou te kulikuli loa atu, o le alofa i le Atua i lou agaga atoa, loto atoa, malosi atoa. Mea na e tolu, agaga atoa, loto atoa, malosi atoa. Ia lona uiga ua ave ola i le lagi. Ioe. Ae faigata. Ua foi na o Elia ma Enoka lea na ave ola. A. I. Faigata ia o le sao o le matalia foi le faigofie i le kamela ona sao le pu o le au, ae faigata ia tatou ona sao atu i le Malo o le Atua. A. Viia le le Alii. Mea faafetai i le Atua, o lea lava tatou te taumafai. Ae pei ua ala nei ona ta talatalanoa ona o ou fesili i le matou Ekalesia. Ia, a o lea foi ou te talitali atu foi, ua ta vaai foi i le matou Ekalesia, se ua tele foi ina faaletonu mea ia ta te vaai atu i ai. A, E le fuatasi, a. Ioe. La lau talanoa atu foi a ia matou, a, matou a oo foi le taimi e lau ai le litania, a, mea na litania, e lau ai ia le tatalo a Maria. A o nei foi la matou e fai na mea, a, se matua le fetau ia amio ia e gano, a. E fai o lou faasea mai ma lou frustration i le tou Ekalesia. Aua, a, a o tilotilo atu nei, a. Ia, e alu le po o sisiva makagā ma ogagā solo, a. Ae a tala atu nei ua e pito i luma lau piano, a. Ae o vaavaai atu nei i le gasolosolo ma le kiuviga lea o komenio, a. Sole, o tama ia sa sisiva, a. Se ka ke mafaufau figa i le le fetaui, a. E sao ai Le la ke faitio mai i le kou faamalologa i le pauu i lalo, a. Ia, a lea foi ke tilotilo au ia. Ia, e leaga e le mafai ona faamasino, a. E sao ai loa lea o le kala a le saina. Alu le alu nei la le saina e fai la lana tagi ua manao e faauma le la faaipoipoga ma lona toalua, a fai la le divorce ma le toalua. Ia, aku loa lea lea fai mai loa lea o le faamasino, a le mea ua e manao ai e ke lua keke'a ma si ou toalua. Fai mai loa ma le kala a le saina, oh, me no come, she no come, but the baby come, how come? O le tulaga la, how come e paʻu soa? Ia, lelei, o ke le o talanoa paʻu matou, o matou e toʻotokuli lea i lalo, toʻotokuli lea i lalo, pugou lalo lou ulu. Se fai atu lava le foke pe na silasila i ai se gaga faapea atu lava le lima o le meauli toʻulu uma i lalo le anoano o le meauli, paʻu le isi i luga o le isi. A faapena le itu, faapea, oh my Mai God. makalia foi a liga noa pe na fai atu e sao le mea a, pe e le e whaangai mo le mafaufau a. A le mea la e fai le faamatalaga a, a e pau. Mea o le tagata ua pau le Agaga Paia, pau sao ai lalo. A. Pau ai lalo. A. Ae leai, e pau atu ai a. Pe pau fai au ka faapea i le isi tagata a. E le pau o le tagata la e papa'i le Agaga Paia a. So alofa i la e taumafai mai a, a. Le Alii e, a. Le Alii e mo pau atu ai lalo le Alii e, a. Ia ma la foi e memumemu mai. A le mea lenei, e pa Moi, a, kai pea se faakagaka tulou, a, moi, a, a faapea e fai atu le tamaloa iā oe, e faapea mai, a lou ulu, na lou ulu ai moe i lalo, a. Mea la na lea koe tatou vaega ia e atu, taumafai faiga faapaū sao mai loa i lalo, a. Tusa loa ua fosi le paū ae le tau ka paū. Malo Toleafoa. Ia, se kapese ngā e momoli atu ai alofa. Ia lelei, na ka au le kapese lea ua sauni leaga lea ua oo le taimi o le Digicel, a. Pese lea ua sauni e le aufaipese manaia lava lea a le EFKS i Vini, a. Manaia. Momoli atu ai foi alofaaga ia te i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i mafatiaga o le tino, gasegase o le tino, ia musika o le alaleo nei, ia o se isi vaimalu o se faafiafia loto mo outou, aemaise foi ia le aosinasina o nai tama ma tina matutua tapuai i laoa ma maota, pese lea mo outou. Ia Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia talu ai o lea o lo o maua tatou fesootaiga ma le Digicel, ia musika matagofie pei ona outou faafofoga mai ai mai le Ekalesia EFKS Levini Samoa, Levini Fou i Samoa, na outou faafofoga mai ai, ia pei foi ona taumafai mai ai foi le tamaitai loia ia Tima, ia ma le latou aufaipese matagofie. Ia talu ai la o lea e faasolosolo pea le tatou polokalame, ia o lenei aso, ia na o le tatou polokalame lea ma le Digicel, ia ona e aoga le fia maua pea le tatou Digicel aua foi a latou faalauiloa pei ona taumafai i ai tatou polokalame i lea aso ma lea aso. Ia talu ai la ona o lenei Aso Sa, o le Aso Sa mulimuli lenei o le masina o Tesema, ia ma lenei foi tausaga, Aso Sa mulimuli o lenei tausaga 2018. Ia e faamalo atu ai foi ia te i latou uma o e fiafia e mafuta mai i le tatou polokalame nei. Ia a o le i tuua la le 2018 ae tatou agai atu i le 2019, ia o nai mafaufauga po o faaleagaga, nai motugaafa faaleagaga, ia e fia share atu ai foi ia le polokalame nei i lenei aso, Aso Sa 30 o le masina lenei o Tesema 2018. Mai la i le amataga mai pe a mafaufau i le alofa o le Atua i le amata mai i lena Ianuari seia oo mai nei Tesema aso 30, toe tasi le aso ia ona faamutaina foi lea o lenei masina 2018. Mafaufau ai lava lea i le alofa o le Atua, mafaufau foi i le amataga o fuafuaga o galuega na fai e le Atua. Mai le tusi lea Kenese 1, o lona fuaiupu 1 e faapea, na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. Ia po o le amataga o galuega foafoa a le Atua, po o le original creation of the earth. Faia e le Atua mea uma lava na lelei ma atoatoa. Talitonu Samoa e le faia e le Atua se mea faalelelei. Na o mea lelei lava, mea atoatoa, mea matagofie, fai e le Atua. Faapena foi tatou. A tatou amataina ona fau se mea, pe fia fai sou faatoaga, e tuu i ai lou fai mea lelei. Fai sou fale, tuu i ai foi lou fai mea lelei e fau ai lou fale. Aua ne i vave ona faaleagaina lou fale po o lou maota i mala faale-natura nei. Peitai ane la, faapena la le fuafuaga a le Atua, po o le original creation of the earth a le Atua, po o le amataga o galuega na faia e le Atua. Mai la le fuaiupu lona lua e faapea, sa soona nunumi le lalolagi ma ua gaogao. Sa ufitia foi le moana i le pouliuli. Na fegaoioiai ai foi le agaga o le Atua i le fogatai. Lona uiga o lea mea, ina ua tuli ese la Lusifelo mai le lagi, sau ai loa lea o Lusifelo i le lalolagi. Ia o i ina la na faaleagaina ai le fuafuaga a le Atua. E moni lava la ua faaleagaina le fuafuaga a le Atua, ae mataulia o le original, po o le mea mautu, mea muamua sa faia e le Atua, ae na toe faalelei lava e le Atua. Toe tago le Atua toe fau lelei, toe faalelei le lalolagi ua leaga ona o Lusifelo, lea na tuli mai luga o le lagi. O le mea la ua tupu, ua toe leaga foi lena lalolagi lea na toe fau e le Atua i aso e 6, malolo ai loa lea o le Atua i le aso 7. Toe leaga foi le lalolagi, ia ua auala mai foi ia Lusifelo lava lea e tasi po o le tiapolo, ia ua auala mai la ia Eva ma Atamu, lea ona faaletonu ai lea o le lalolagi. Na toe gaoioi le agaga o le Atua ma toe faia le lalolagi i aso e 6 pei ona ou fai atu. Taimi foi lea tuaa fai ai ia ma le tagata tuu i le faatoaga i Etena. Ae na sau foi le tiapolo, tiapolo lava lea e tasi ia Eva ma Atamu, ia ona tutuli ese ai lea ma le faatoaga seia oo ina fanau mai le tama na te tuimomomo le ulu o le gata. Aua o le fetalaiga lena a le Atua sa fai, tuli ese Atamu ma Eva, ia e aumai agelu a le Atua e leoleoina le faatoaga seia oo ina fanau le tama na te tuimomomoina le ulu o le gata. Ia ua o ese Eva ma Atamu ma le faatoaga. Fanau mai Kaino ma Apelu, seia oo lava ina fasioti e Kaino lona uso a Apelu, ia ona toe maua ai loa lea o Setu. Lea la na toe afuafua ai lea o le lalolagi o tagata i le laina o Kaino ma le laina o Setu. O le laina la lea o Setu ua fanafanau mai ai le fanau a le Atua. Ia na e maua i le Kenese o lona fuaiupu e 5 seia oo i le Kenese e 5 fuaiupu e 24 seia oo i le 32. O nisi o fanau a le Atua na fananau mai ia Kaino, ia na e maua i le Kenese fuaiupu e 4, o le Kenese e 4 o lona fuaiupu e 17 seia oo i le 24. Ua tilotilo mai le fanau a le Atua i le fanau a tagata, ua lalelei lava, ona toe fenofoai ai lea o le fanau a le Atua ma le fanau a le tagata. Ia na e te maua i le Kenese e 6 fuaiupu muamua seia oo i le 4. Ua silasila mai le Atua i le lalolagi, ua na o tagata leaga lava ma le agasala ua tutupu mai ai. O lea na ia saunia ai le lolo e toe fufulu ai ma aveesea ai tagata agasala mai le leaga. Na faia e le Atua le vaa, pau la lea o le faaolataga na aumai e le Atua, o le vaa. Lea la na alaga si toeaina o Noa, pau lea o le faaolataga e ola ai tatou, omai e fau le vaa, tatou o i ai i totonu o le vaa tatou te ola ai, ia a o le i oo i le taimi e oo mai ai le toasa o le lalolagi, o le Atua i le lalolagi. Peitai ane, e le mafai lava e tagata o le lalolagi i lena vaitau ona faalogo i le upu a le Atua, ua na o le maa o latou loto, ia ua lau foi le vaa valevalea o si toeaina o Noa. Ia, o le a le mea na tupu? Ia lea na tatou faitau i le tala ua tatou malamalama i le tala, ua afea soo foi i finagalo, ia aemaise foi o lauga a failauga, aemaise foi o auauna a le Atua. Na o le toavalu lava na faasaoina mai lena foi lalolagi agasala i lena vaitaimi, ina ua fufulu e le Atua agasala uma ma le lalolagi agasala, aveesea tagata agasala ma le leaga, faasaoina mai ai loa na o Noa ma lana fanau, ia ma nisi o manu o le vao, ia ma manu felelei e pei ona tatou malamalama i le tala. O le uiga la o le autu o le tala, o lou amataga, po o le original, o le amataga faapena tatou. E i ai taimi pe tatou te manatu faatauvaa ai i tatou amataga. Manaia le lauga a si a faifeau lea na ou tau faamatalatala i le amataga. Lea na ou fai atu, e aoga lou toe tilotilo i tua e toe faufau ai le lelei mo le lumanai. Ia, lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia o le amataga lena o le ta, a o le i maia sau faaopoopo po ua e maua mai ia le agaga o le uma lou faaopoopo, ta se ta musika, ia toe faaopoopo ai lava lea ma faasolosolo ai lava ta mokumokugafa foi mo lenei Aso Sa mulimuli o lenei tausaga, ia ma ta faamavae atu ai foi lava i lenei aso mulimuli o lenei tausaga. Tala atu la lea i ai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ina ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, faafetai lava, ua e manaomia sau faaopoopo. Ioe. Aua mo le faaopoopo e tele lona uiga. Po o le laisa faaopoopo, ia, po o le faaopoopo. O le faaopoopo lea ia, ou te le o manao ou te faaopoopo. Pule lava oe pe e te fia faaopoopo pe e te fia fesili. Ou te manao e faalautele. Faalautele, ia, na manaia. A faaopoopo. Aua e tatau ona ta faia toalua le vaega lea, a ta pulupululima i ai, ia taua foi na sao ma si o tatou atunuu o Samoa, ia a o tatou faimalaga atu i le tatou ulufale i le tausaga fou. I, te iloa pei lava o lea sau le number lea e leai se ID i le ganoa, lopo o le. Fai pea le taua ia talanoaga se i ta se pese, ae faaopoopo, faalautele mai loa, aua na te fai mai faalautele. Ia uma loa lau faalautele pese, ia ona toa. Ia, pe pe o finalo Mulitalo, ua Mulitalo fai maluluga i le YouTube. Ah, ia, lona uiga, ia, se i uma le vaega lea i lau fetalaiga i le Fono Mua o le Vaimauga. Ia, ah, ia, ona tali atu lea o le telefoni, pe na o le 10 lava minute, leaga lea na taumafai atu. O le uiga la o lau faalauaitele, ah, o lea ua e taua na o le fetalai o le Atua i le amataga, ah. Ia mataulia la, o le Atua, o le amataga ma le gataaga. Ah, o le faalauteleina la, ah, e tau loa le Atua, ah, o le Omeka ma le Alefa. O le Atua e leai sona amataga, e leai foi sona gataaga. Ioe, pei la o le mea lena lea e misi nei ia tatou, ah. Pei ua ua matele tele le, mataulia a e suea le Atua, e leaga ai lou ulu. E tele, ah. Ioe. Ah, e tele. A o lau la faalauaitele, ah, o mea uma lava, ah, na tatou fagagau maua i ai Lusefelo, ah, na muamua mai Lusefelo ia tatou, ah. Lona uiga, o ni a mea tutupu, lou faalauikele, au tatou te feita, a. Taumafai e finau. Leaga o i e maua ai lou ola, lou ola, lou ala i Malo. A. Ia, o mea la lea le misi, a, le misi ia, mea lea ou te manao faalauikele, taimi lena, lena e ku noa i tagata e omai, a, ia me iloa lea, ia, e leai nisi na usitai, a, ma ka lia loa le vaa, a, leai se eseesega o le vaa ma Keriso, a. Ioe. A, leaga lauga atu ia, ia, omai le vaa, a, pei o le faaolataga. O le faaolataga. A, ia, ua, o le vaa lea, lea fai mai e, ua ou te le o, te le o study ke i le mea, a, fai mai ola si umi o le vaa. A, leaga taumafai ia saienitisi le vaa, ke mea tau faatosotosa le tele o le vaa. Tele o le vaa. Tulou lava. O le mea la lea e fai ai lau tala, pei o le faaolataga lena. Ioe. Ia, omai, a, lea ua oo mai i le tatou vaitaimi, a, o Iesu Keriso, a, leaga saunoa Iesu pe na fetalai Iesu, na o au, o au, na o au, a, lona uiga, na o le vaa lea, a. Tusa la lea ta te le i oo i ai ia Iesu, a lea ta te i ai pea ia Noa ma le le faaolataga. Le taua o le vaa, a. Ia, lenei lava vaa, ia vaai ai i tagata na maliliu le vaa, a. Na maliliu uma lava e totoe lava ona o tagata o le vaa. Ioe, ioe. Lona uiga la o le, o le, o le, o ina ua sao mai foi la le vaa, a, ua sao mai le vaa ua uma, a. Ia, e lua tala na ou faalogo ai, a. O le tala la muamua lea faapea na tuli ai lea o le, o le, o le olive, a. Ae ese le isi tala lea na ou faalogo ai. Ou te iloa le tala lea ou faalogo ai e te tetee ai, a. O le tala lea na ou faalogo ai, na tuli le, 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 le manu lea, a. E alu, e alu e whina le vaai po ua uma le lolo, a. Ae alu atu le manu lea, a. Maliliu tagata. Taaloalo ai. Taaloalo loa le tino o tagata, a. Ia ua taumafa ai la le manu i tino o tagata. Fai atu loa, faatali si toeaina o Noa, a. Ona faapea loa lea o Noa i le lupe, a, sau. Na alu e vaai po o fea ua alu ai le manu lea, a. O le magpie la lea o le manu. O leva. Ia, o leva. O laku loa lea o le lupe, tilotilo atu le lupe, o soli, o la e fai mai saunisi, lea e fai mai saunisi a le oleva i luga o, a. Ia, faapea loa le lupe, tele le faaletonu. Toe lele mai loa le lupe, a. Le lelega mai la le lupe, a. Ia, e figa le, ae tuli mai loa e le oleva, a. Tuli mai loa le oleva, aua ne i tautala lou gutu. Ua fiu lava la e tuli, maua lava e le oleva, mau le lupe, ia nofo loa ma, tulou lava le faafofoga a Samoa, nofo loa ma ai le aki le lalo o faiva o le lupe. Na lele mai le isi lupe sau lava le lau olive, sau loa ū, ma sau loa ma ia, a. Sau loa ma ia ave tuu ia Noa, a. Ia, o le mea la lea na fai mai loa Noa, o le a le mea ua tupu? Ae fai mai le lupe, ua fiu faamasino le lupe, a. Ua le tautala. Le mea la lena e le misi, ke le iloa, ke iloa, o lau lena version, a, i lau suesuega la, e le o na o le Tusi Paia, ua ova atu ma le Tusi Paia le mea na ou suesue. Mea la lea, faatusitaga la ia au, a. O outou ia a tuli atu e o e fai atu se mea, a, e o e talai talalelei, talai faalelei. Aua tou te atu tou atu tou taaalo ai. Ioe. Ioe. Na atu lea o tagata e tau, e tau aumai le tala sao, ae fake. Ae fake. Ioe, ma mai lea fasi ia, a. Ona, tai pei la o le mea lea e tupu i le tatou Malo, a. Tiga na iloa o la e faaletonu le mea, a. A ua le tau tatala, lona uiga ua aki. Ua aki e le oleva le. Ua aki e le oleva le lalo faiva. Ua le mafai ona gagana tagata. Ah. Ua Se maloto le afoa. Ia, e faaauau pea lau, lau, lau faalautele. Ia, ona sau lava ia lea, a. Mataulia la oe Luganoa, a. Ona sau loa lea o Noa, faapea loa lea o Noa, a. Oga loa Noa, Ua oga le toeaina, a. Ua oga la le toeaina ua pau lana, lana, lana laei tulou foi. Ae ata ai si ona taliifiga lea, a, o Hamo, a. O le mea la ua ua ita le toeaina, fai loa lana mavaega na, a, ia Feta, a. Ia oe, maua au mea, a, a oe Semu, ke nofo i le faleia o Iafeta, a. A o oe Hamo, ke mativa, a, ka alu ai lou aamu. I lalo lau vaavaai iā kākou i gano, a. O kākou lava ia, kākai e tino ʻeʻega. Le, le, a, o kākou lava ia o Semu, a. Kākou ka ke mai loa i nei, i nuʻu nei, kākou sapi i mea Iafeta, aua Iafeta o le au papaʻe, a. Kākou mai lea kākou nofo i le faleia Iafeta, a. Le isi mea ka koe mai foi, koe fai nisi mea, a. Ioe. Anga ko mai nei, lo ua i ai falesa Iafeta, kākou o i ai, a. Kākou mai nei, Ia la ua i ai mea uma sauni e palagi, tatou o i ai. Ia ano fia feka foi ia tatou, a o tatou sema. Ia a o hamo, ia la ua i ai le faamagaloga a Iesu i le feagaiga fou, ua tutusa uma tatou. E faaauau le faalauaitele pe ta o se kapese? Pule lava lau Afioga. O le a lava ou te faatali i le taimi e uma ai lau faalauaitele. Ia faafetai mo le avanoa. Ta o se kapese. Ia leaga o lea ua toe vili mai foi Mulitalo. Ia, malo lava le faalauaitele ina ua 6 minute ua tea ai nei le itula e 7. Musika lea e tova ai foi tatou motugaafa faaleagaga. Le Ekalesia Katoliko mai i Faleseelauta. Susuga i le faipese o le faafeagaiga taulagi lea i Paia, susuga ia Talitonu Suluape. 9 minute ua tea i nei le itula e 7. Faamalulu atu Samoa, le tatou musika matagofie lea, toe faaauau pe a uma le tatou polokalame. Talu ai ona o lea ua mafuta mai foi le tatou Digicel Kamupani Malosi i luga o le tatou laina. Ia e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lau fetalaiga le Fofoga Mua o le Vaimauga, Tofa Mulitalo, ia ae o le fetalaiga foi ia Vaailua, fetalaiga ia i le Avamua, ia a o le aao taumatau foi o le Pulega o le Telefoni o le Digicel, aua le faalauiloaina o le kamupani i Sini, Ausetalia, ia aemaise o atunuu e mamao. Faatalofa atu ai la i le agaga faaaloalo i lenei itula Mulitalo, faamalo le soifua manuia, malo foi le onosai i lau fetalaiga i lenei itula o le po. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tausala, lau Afioga i le Ganoa, ia tainane foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Afioga Toleafoa, paia o le tatou Ofisa Faasalalau i totonu o Sini Ausetalia, E ave ia lenei avanoa e fai ai foi lou leo fai ma le pulega ma le tatou kamupani Digicel, matou te faatalofa atu ai faafofogaaga a si o tatou atunuu. Manatu foi ua ae i fanua le faatamasoaliiga le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise foi ia i latou o lo o talafauto i so o se fatafaitaulaga i totonu i Sini, Ausetalia. Faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu, paia i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, faapea foi le motu i Sasae, le motu o le Faleagafulu, ia Sua ma le Vaifanua, Foa ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiunasaelua, faapea foi le motu Sa, Auvaa o Tootoo ma Faletoi, ia upu lava lea i tama le Manuatele. Malo le soifua manuia le paia o si o tatou atunuu, manatu lea ua lalata le vaivaa i le tatou folauga i lenei tausaga. Sa tatou uia lava le ala o le utuutu, aemaise le maatui o le mamaagao e pe upu o le faletua masaga. Ae faafetai i le Atua, ia o lea lava ua toe o nai aso tatou faamavae atu foi i le 2018. Malo le tauatai i lenei afiafi, aemaise le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia, malo foi le soifua ma le lagi manuia i lau fetalaiga i le Fogomua o le Vaimauga, Mulitalo. Talitonu o le agaga lava lea e tasi, lea ua uma foi ona e toe faaafia le agaga o le Atua, aua foi le faapai mai i le tatou au faafofoga, aemaise lava le faafofoga o le atunuu i inei i atunuu i fafo. Ia, aemaise foi tatou i Samoa, le agaga maualuga lava, ia manuia le Kerisimasi i lau fetalaiga i le Fogomua. Ia, talitonu sa maua se Kerisimasi fiafia ia te oe ia ma le aiga, ia aemaise foi le tatou kamupani o le Digicel, ia aemaise foi nai o tatou aiga i Samoa. E le agaga maualuga lava Mulitalo, ia ae ta te le i oo foi i le ta polokalame masani na ona ua mai le Kerisimasi i Samoa, ia i tulaga sa i ai le tatou Kerisimasi i le la vaiaso. Faafetai. O le Kerisimasi i Samoa, ia sa toatele lava ia nisi ia sa matauina foi i le faatauina o tatou oloa. Pe na o le pau le vaega lea e na o tatou moli foi ia ia sa teuteuina aemaise foi moli emoemo e masani ai. Ia pei o le pau lea o vaega sa le i matua iloga ona tulai mai i le toatele o nuu, ia aemaise foi le agai atu i Savaii. Sa ou malaga foi i Savaii i lena vaiaso, ia ua tonai atu, ia e matauina foi pei a ua o le toatele lea i ai pei o i Malaefatu, ia lea sa i tatou laau kerisimasi ia ma uta i Tuaefu, i le vaega foi lea Craig lea sa i ai. Pei na o le pau lena o vaega, ia pei foi ua toatele ai latou, ia ua tau sefe ia le cash power o lenei tausaga ua tau paali tele ia le vaega lea. Ia o le mea taua, e toatele lava nisi na faatauina ia le tele o meaalofa, ia ma momoli foi lea ia e fai ma ma meaalofa o le Kerisimasi. Sa ou asiasi i le matou ofisa i Salelologa, toatele o tatou mai fafo na e fai atu le masini e tau fai ai le matou stock take o le ua tau leai ni telefoni i le tatou ofisa, e i ai foi le oka na matou atu ma matou. Ua foliga mai le toatele o tagata ia mai fafo, tele o reunions ma matai mo saofai ia sa fai. Pei ua agai i le tatou ofisa ma faatau uma le tele o telefoni. Ia ai ua latou iloa meaalofa taua ia mo le aso o le mo le tatou a foi mo le Kerisimasi. Pei ona pau ia o vaega sa matauina, ae sa sologa lelei, toatele lava e le gata i loto o le Kerisimasi, ia faapea foi ia tafaoga agai i tua, ia e na o nai taavale foi na tulai mai i le aso Kerisimasi, ia atonu o le ua ova foi le tagofia o le ava, ua mafua ai ona na i ai nai faaletonu ia i faalavelave tau taavale. A o vaega uma o lo o sologa lelei lava vaega uma ia i lenei foi amataga, ia pei la o tausaga fou lea ua fou mai. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Faafetai lava, faafetai foi mo le taliga manao atu foi i le tatou polokalame i nai mea foi e fia faafofoga atu foi le mamalu i le atunuu i le agaga lautele lava i mea o lo o tutupu i Samoa i le tatou Kerisimasi. O le mea sili lava e le o agi se afa po o i ai foi ni matagi malolosi e pei ona masani ai foi isi Kerisimasi. O lo o agalelei lava le Atua e pei o le tatalo a le Ekalesia EFKS i le latou tulaga o lo o faapena ona feeseeseai foi le Malo, o lo o fai lava ia le tulaga o susuga i faafeagaiga o le tuu atu i luma o le Atua ia tausaga ia maua ia le faaiuga o le tausaga ma le amataga o le tausaga, ia alofia tatou ma tulaga o mea faapena. O le mea sili lea e faalogologo atu le Afioga i le Tausala ma le mamalu o le tatou au faafofoga, le o lo o saosaogalemu lava tatou i Samoa. O le a taua le ta polokalame masani i tulaga foi i le... Se a se tala i le tulaga aua o lea ua e saunoa nei ua tau leai ni telefoni, lona uiga, o la lava e lelei lava i lalo o le tatou le fogi lea i 99. Mafai ona amata mai foi i tulaga faamanatu mai tatou i tatou faalauiloa aemaise lava pe o ai ni po o ai ni siigamalo foi i le tatou see. Ia a uma foi la lea na faasolosolo atu lava lea e fesilisili atu lava. Mo le faaaloalo lau fetalaiga Mulitalo. Faafetai. O lea foi ua maua tatou results o le o lena vaiaso ua tuanai atu i le Aso Faraile, ia mo tatou top up foi lea e le $20 pe sili atu le mafai ona lafo mai i Samoa. O lea ua i ai le fuafuaga ua tuutuu atu i luga, ia ua toavalu nei i latou ua manumalo tai $200. Lona uiga $200 Ausetalia, $200 Niu Sila. E toalima i latou mai Niu Sila, e toalua Samoa, toatolu ia Toga, tatou Ausetalia e tasi le Toga, toalua Samoa. O numera la ia lea ua manumalo ai nisi o le tatou atunuu, o le numera muamua o le 614 0191 2931, 614 0191 2931, ia, tasi lena numera lea na send mai i Ausetalia. E, o le numera Samoa lea na send mai ai le top up e 723 5424, 723 5424, ae $20 Ausetalia lea na send mai, lea la ua manumalo i le $200 Ausetalia. O le isi tatou numera lona lua o le 6141 445 3907, 6141 445 3907. Ia, a o le numera Samoa lea na top up mai i 774 676, 774 676, e $20 foi Ausetalia, a o lea foi ua manumalo i le $200 ia Ausetalia. Pei o le o tatou results lena, o le gata i lea, ia o tatou handset, ia lea foi ua manumalo ai se tasi mai Niu Sila. Pei o le faaiuga lena o le tatou sei o le promotion nei ai, ia, e tusa ai ma le vaiaso ua tuanai atu. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa ma Igoanoa. Ia, malo lava. O le tulaga lea e faaauau lava le tatou promotion lea Mulitalo po o lea faauma loa i lenei vaiaso mo le tausaga fou? Ia, o le taimi nei o le tatou promotion lea pei e faagata i le amataga o Ianuari, le amataga o Ianuari, ia, o lea i ai, ia, ona toe logo mai foi lea o le tatou ofisa, pei o le aso 8 lea, ia, o le 7, ia, lona uiga pei o le 8 lena lea e fuafua i ai, ia, i le vaiaso fou. Faafetai lava. Ia, se i faalauiloa mai ta credit ma tulaga na, po o i ai nisi tio fou ma ese mai le la vaiaso, ia le va lea o le tatou tausaga fou ma le tatou Kerisimasi, Mulitalo. Faafetai, o lo o faagasolo pea le tatou Super Seki data plans na i ai. O le $3, pei ona masani ai, $5, ia seia oo lava i le $50 le maua ai le 15 gigabyte. Ia, o lo o i ai foi le tatou unlimited, o le unlimited na itula maua ia, pe a faapea o lena e active lau plan, ia, mo tatou. Pei o le pau lea o vaega o lea o lo o faagasolo pea i le taimi nei, ia, e maua e le tatou atunuu. Toatele lava nisi o lo o manaomia, ia, aemaise le faaaogaina o le tatou plan lea, aua pei o le toatele lena o tagata ua matauina i Savaii. Ia, matou talanoa foi ma le ofisa pei ua oo le e tai $100 latou top up. Ia, ona o le fiafia i le tatou plan lea i ai. Ua ano i le tala faafetai oo atu i lalo, fai lava sina saosao le tatou internet i le mea lea i ai. Ia, pei o le taua lea, ia, e momoli ai le agaga faafetai. Ae i ai lava taimi foi ia e tautua ai, e lona uiga o le tele o apps foi ia a tatou o lo o faaaogaina, a o le coverage a le tatou kamupani lena i ai, ia, toatele lava nisi o le atunuu, ia, o lo o fiafia la i le tatou data plans lena. O lo o faagasolo pea ia le tatou telefoni lena taugofie e $99, e $99 le tau o le tatou telefoni. Pei o le mea lena sa matauina, ia e taunuu atu i Savaii, toatele ai latou na faatauina ia tatou telefoni, aemaise ai tatou telefoni fou na ua i ai. Ia, e pei o le aoga lava lea mo le mamalu o le tatou atunuu, ia, o lo o faasoa pea, ia, mo le taimi nei. O le vaiaso lea na tuanai atu nei, le aso Gafua, ia, sa agai ai foi ia le kamupani, lea sa auai mai le susuga ia Laauli Malietoa Joseph Paka, ia lea sa matou auai ma momoli ai foi ia meaalofa o le Kerisimasi, ia, e le gata i le toomaga o e puapuagatia mo nai fanau, ia aemaise foi le falemai o tamaiti lea la sa tupatupaina le tele o meaalofa. Ia lea sa auai mai ai ia Laauli e le Malietoa. Ia pei o le nai vaega ia o lo o lagolago pea, ia aemaise tatou faalauiloa ma le agaga faaaloalo Toleafoa ma Inaganoa. Ia, le tala fiafia lena i le faalogologo atu lea ua maua lelei ua togi taupa le ave e pei o lena tala i tatou faasoa na i ai i na i 3 vaiaso talu ai e le i ai le faia le Kerisimasi. Ia lea ua faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu, ia ua uma tatou telefoni, tele ina uma tatou telefoni faapitoa. Ia o le mea manaia mo le mea o le faalogologo, ia ma iloa ai mea o lo o a tau lava o le Digicel, ia na o le kamupani lava lea e faatau ai lau telefoni. E aua e tele foi fale e faatau ai telefoni i Samoa. Ae ia alu lava i le Digicel o lo o maua ai le pau. O le a le brand e faatau e tatou, Mulitalo, po o le Samsung, po o le Apple, po o le iPhone, po o pe se brand faapitoa Samoa ia? E pei o le tele lava e eseese ai tatou telefoni, aua e pei o le Samsung lena lea e mafai foi ona faaaoga, ia le Alcatel, ia aemaise foi le Huawei, ia o tele lava na o ituaiga telefoni eseese. Ae pei o le taimi lenei, ia e taumafai lava tatou ia ia saili ia ituaiga telefoni e talafeagai mo tatou tagata, aua manatua foi, ia e tele lava o taimi e eseese uma ai ia preference foi ia tagata. Ia ae pei lava o le mea masani ai, e pule lava Sitafu nei i le la o lona vaa, ia o le mea e fiafia ai. A o le 99 lena, pei ua ua toatele lava o tagata o lea ua amata ona faaaoga, pei foi o le telefoni lena sa ou faaaogaina i le tele o taimi. E maeu foi lava le lea foi le tali mai e mafai ai ona siaki lau email ma lau Facebook ia ma le tele o nisi vaega. Ia pei ona masani ai ona faaaogaina e le toatele. O le toatele lava o tagata ia na malaga mai. Ia pei o reunion mai, ia pei o le taua lena o le faalauiloa. O lea ua tali manao le tatou ofisa. Ia aemaise lava le taimi lea e omai ai nei. Ia aua e i ai foi lava le isi uiga foi ia tatou pe a malaga mai. Ia o mea uma e te malaga mai ma oe, ia vaeane le faafofogaaga a le tatou atunuu, e oo ai laei ma ofu E tuu uma. E te foi atu, e leai ma se mea e toe foi atu. E pei la o le, ua popoto foi o tatou tagata e malaga mai. Ia, e lelei ai le tuu uma o tatou telefoni na i ina ma. Ia aumai i faatau telefoni, ia a ai se mea ala i ai. Ia o le 99 e le se tupe tele. Ia ua afua ai tusa o le $30 Ausetalia pe a fua ai ai. Ia e manaia a uma aua o le mea lava e uma loa ona telefoni, ia tilotilo mai lou aiga lea e fai le faalavelave pe ia ai ta telefoni lena a uma loa ia taatia i tulaga. Ia pei la se mea manaia lena aua e foi atu ma le ato pau ua ma, e oo i laei, ia ua matua tuuai nei. Ia aua pei o le masani lava lena tatou i tua. Ia vagana se isi foi le ia e a foi e tusa pe fai mai, ia e tali lava i le aka ma toe foi uma atu ma ona laei. Ia ae pei lava o le mea masani ai Toleafoa ma lau Afioga Tuisala. Ia e le o po ma le ai i lea vaega. Ia pia o le agaga foai foi lea o tatou tagata. Ia ae ta te alofa ai foi i o tatou tagata e malaga mai. Ia e pei e sao ai ia saunoaga a isi, ia e leai ne i te i ua ua sese sa matou tala. E taga foi lele i taunuu mai ua matua tumu atu. Toatele foi lele o mai feiloai. Ia faapea mai, o se se o si ou tamā le toeaina sa faalogo uma i ai le nuu ma le aiga. Ia si ou tinā sa pei o le pau lea o le aufaapae sa faalogo i ai, ia na tupu loa lea o le agaga o le alofa, ia foai uma loa lea. Ae na oo loa i le taimi la toe malaga atu, e leai ma se isi e latalata mai se aumai se, ia ae o le faiga lava pei ona masani ai. Ae ui i lea, ia o outou faimalaga ma le malaga mamao mai i si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa ma Inaganoa. Ioe, e vaega foi o lea ua e fetalai i tulaga lea. Lea sa lauga ai le matou faifeau i le vaiaso lea, mo mo le culture, ah, o le culture lava nga tatou. Ia pe o le tu ana masani a tatou pe a tuu le gagana faa-Samoa, ua masani a tatou tagata. E isi mea popole, ua masani foi matou i nei, a matou atu foi, ua matou iloa lelei, ina le sue mai laka taxi koe foi mai le airport. E oo foi sa talifi e, ah, e kaukulei po e sau e momoli mai le kama Ausetalia. Ia, e leai ai la ma se mea e faapopoleina ai foi le mamalu o le atunuu, ua matou masani foi lava i le culture a tatou. A ta alu atu nei, na ou lavea i le amataga foi, ou alu atu ai foi i le mea lea e tasi. Ua te i alu atu savalivali i Apia i le isi aso na, e savali mai lava le isi alii na tulou lava, savali mai lava le alii savali sao mai ia au. Na sau lava le alii fai mai, malo le soifua i lau Afioga. Ia, ou fai atu, ia malo le soifua. Ia, fai mai, na vave sau mai oe lea po? Ou fai atu, leai, na uma au kilia o sau loa. Fai mai, e manatua au lea na kilia au mea o lea po. Ou fai atu, la ou te tau vaavaai atu lava. Toe sau mai, e i ai so $20 e fai mea ia o le matou seleni. Ae nei lava mo mea o tamai mea foi nei pei ni tamai losalio foi nei, tamai faatagata foi nei, e le ni losalio la, e tai $10 le mea e tasi. Ia, matou foi, ua matou masani foi, ia, o le faalavelave nei, e leai ni tupe i totonu o matou wallet, e faaaoga le card. Ae vaai oe, aua te popole, e toe vaai ia au na e toe sau foi lea toe asiasi mai, toe fai mai foi lau tala lena. Ia, na alu lava lea o le uso faapea, sole, vavave tele pepa a tatou. A vaivai ai la ka pepa. Ae ne i misi le agaga o le ta Digicel, o le agaga fiafia ia maua ma le tausala, ua work le mea sa, lea foi ua faaaoga e le atunuu ia telefoni. Lea la la ta see, ua aumai la i le alu o le tatou TV, ia tulaga faapena aua o lea ua oloa nei le GPS, ua i ai taavale na pepe, po o ni taavale ua ogaga. Ia. Vaeane foi ia saunoaga, faafetai tele. O le tatou Sky TV o lo o faagasolo pea i le taimi nei, o toatele lava o lo o install tatou TV. Ia, pei o le tele lava ia o auaunaga e le gata i taaloga, ia, aemaise foi ia news o mea o lo o tutupu i atunuu mamao. Ia, ma le toatele foi o i latou foi e fiafia i ata pinopino ma nisi o vaega foi lea, ia pei o le taua lea mo a foi o tatou Sky TV, ia e le mapu le faasologa o ata. Manatua foi o tele o tatou TV stations e local TV ai nei e tele lava ta po o le 12 ua maea. Ia, a o le manaia la o aso nei o aso fiafia lea ua i ai, ia afai la e te matamata mai lava i le amataga o le 6 i le taeao, ia e oo ifo lava i le afiafi. Ua ou vaai i nisi e i ai le matou a foi nisi o matou aiga e latou tagata foi ia teu fale, ia e vai e le misi le e le misi a latou a foi, ia e le matamata foi lele i tatou ata filifili e toeitiiti 3 i le 4 ata e alu i le taimi e tasi. E la o le taua lena o le taimi nei i le mea lea i ai. Ia o le taua o le tatou Sky TV, le tatou GPS o lo o faagasolo pea tele o devices, toatele foi nai taavale fou ia ua i ai. Ia a o lea foi ua manatu e faaaogaina e track ai foi la. Pei la o le vaega taua lena ia i mea ia e tulai mai, e mafai foi ona alert ai tatou i le taimi pe a ova le lima. Ia ma iloa foi po o fea le mea lea e agai i ai, ia ina ia maua ai pea le saogalemu, ia aemaise foi tatou taavale. O le mea lea na ou talanoa atu ai ona o le taua o le faatau o le taavale Toleafoa ma Iganoa. Na ou malaga i Savaii, ua leai ma se avanoa o le vaa. Ina ou malaga i galuega a le ofisa. Ae e oo atu i le taimi e book ai, e talanoa atu i nai uso na i ai, sa fai mai ia, se i taumafai pea se avanoa. Ou fai atu ai, aua le faamamafaina la outou galuega. Ae tatou alu pea i le mea lea e i ai. Ae e i ai se avanoa o le standby. Ia, ae fai mai se i silasila atu i le itu i tai. A ou vaai i le pito i tai, e tusa toeitiiti lava o le kapaka atoa lena vaeane le faafofogaaga i le tatou atunuu. O le matua toatele, o le mea lea e fai ai le tala, o le leai o ni avanoa e o ai e avanoa ai se taavale e toe alu i Savaii. O le sailiga la o taavale rental i Savaii, na ou iloa ina matua leai lava ma se taavale o avanoa. Pei la o le taua lea o le mea o le faatau o le taavale mai tuu i le aiga i Savaii. Ia, aemaise tatou ia malaga mai i le taimi o aso fiafia. Ia, o le taua la lena. Ma i ai ma le GPS, ia, e mafai ai ona faaaoga i taimi la ia, ma ua leai ma se taavale rental o avanoa. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa. Ia, faafetai lava, le mea sili lea e faafofoga atu ia le mamalu o le tatou atunuu. Ia, fautuaga foi na aumai e lau fetalaiga Mulitalo e tusa ai foi ma le tulaga tau taavale. Ia, sa ma lavea ai foi ma le afioga i le tausala malaga talu ai, ia sa ma poloka foi i le kiuga. Ia, peitai ane, ia sa faapena ona muamua i o e tuli le faalavelave, ia ae mulimuli atu le tausala e se i sue se avanoa o le standby, leaga e tumu i o taavale faatalitali ni latou avanoa. A o le agaga maualuga, ia, te faalauiloa mai nisi mea o totoe i le ta polokalame ona ta faamavae ai lea Mulitalo. Faafetai. O manatu ua tele lava vaega ua maea ona faalauiloa. A o le taimi nei, ia, pei o le faaaogaina lena o tatou super segregated plants na i ai, sa manaomia sau internet, ia, aemaise foi ia pe agai mai, o le na o le faamanatu, a faapea e te agai mai Faleolo, o le itu taumatau lena e i ai le tatou ofisa, o i ina e maua uma lava pe a i ai se fesili, a i ai foi se mea, a foi nisi fesili e fia maua le, ia ona fesootai mai lea i le 123, pe a faapea lena e te taunuu mai i Samoa nei. A i ai foi se fautuaga pe i ai foi nisi vaega e le o lelei le tatou auaunaga, talia e le tatou kamupani ia le faailoa mai, e lelei foi lea e fesoasoani atu ai, aemaise tatou ia malaga mai fafo, malaga mai fafo, ia e fesili uma i le tatou ofisa, e mafai ona matou taumafai e tali uma ia manaoga, ia pe afai e taunuu mai i Samoa. A i ai foi maualuga lau telefoni ua e taunuu mai, tala lelei lau network, ia i ina, tala lelei le network o le telefoni i ina, ina ia faaaoga le tili telefoni lena, ia i inei e free foi le tatou super sec na i ai, ia pe a faapea e taunuu mai. Ia a o le tele o vaega, ia ua maea lava ona paelaufola mo tatou, ae momoli ai le agaga faafetai i lenei avanoa, ia lau Afioga Toleafoa ma Iganoa. I. Ia, lea ua e fetalai ma e saunoa i le tulaga lea, ou te manatu o lea ua tatou aga atu foi i le tausaga fou le 2019. E i ai lea o le agaga maualuga, ia viia nei laolao ma lenei masele, momoli atu foi se agaga faafetai e fai ai au ma sui le Afioga foi i le Faatonu i le Ganoa, aemaise foi le tatou polokalame nei o le Maota o Viiga, ia po o le Jennifer Foundation foi e pei ona tatou masani mai i le tele o taimi o tuanai. Momoli atu ai le agaga faafetai lava, faafetai mo tatou faasoa mo le tausaga atoa lava talu ona tatou galue ma tua atu. Ia faafetai i mea uma lava, aemaise lava faalauiloa matou talitonu ma te talanoa mai i le ganoa, na le pau lava lea o le kamupani e faataga i totonu o totonu o le polokalame, ona o le agaga maualuga, ia a ave le polokalame atoa lava, a ua lava le Digicel, ona ua filifilia le Digicel, ona ma te talitonu o lo o i ai tele lona sao ma lona aoga iā Samoa i le itu tau telefoni, aemaise le faamanatu, aemaise foi tatou news e aumai foi nai mea faaopoopo foi ni mea o lo o tupu i Samoa, e vave lava le tatou Digicel. Lea na i ai lea le agaga maualuga, lea ua tatou aga atu foi i le 2009, ia faamanuia lava le Atua i le 2019, faamanuia lava le Atua i le faaiuga o lenei tausaga, ia faapena ona tatou maua se tausaga fiafia ma le tausafia, ia talosia ia oo atu ai e le o tupu se faalavelave se isi o tatou i le gagana faigofie mulitalo, le agaga fiafia foi, ia e misia lava ia lou siufofoga, misia foi ia lou fetalai mai luga o le leitio o faafofoga atu pe a leai se tatou polokalame. Ia le i le agaga maualuga lava, ia viia Iesu i mea uma o tutupu i le tausaga ua faamalulu atu foi. E ai foi se leu, e ai foi se mea ua le tautamalii i lou faafofoga mai po o lou silasila foi i luga o le tatou polokalame, aemaise foi le tatou Digicel, ia ua pau lava le mea ua oo ai le auaunaga a le Jennifer Foundation, ua pau foi ua oo ai le taumafaiga a le Afioga i le Tausala i Ganoa, ia ma lou nei tagata vaivai. Ae lenei itula, ia, e leai se isi tala, talitonu ia, e faigofie tele na tatou feiloai, ia faigata tele na tatou faatofa. Ia ae ui lea, le o tatou o tagata o le Atua, ia faamanuia le Atua i tofiga uma lava, aemaise foi tofiga mo lo agai atu i le tausaga fou, i lau fetalaiga Mulitalo, aemaise foi lau tausi ma le aiga alii. Ia o le tala lea ma le agaga faaaloalo lava, ia manuia lava taimi o totoe i le ta polokalame. Faafetai, faafetai saunoa i lau Afioga Toleafoa, ou manatu foi ua taunuu i siui o le tatou polokalame i lenei afiafi. E avea foi lou leo e fai ma sui o le Pulega ma le tatou kamupani a le Digicel. Ia, e momoli atu foi le faafetai tele i lau Afioga i Sapau Kasina, aemaise foi le Afioga i le Tausala ia Iliganoa ma le tatou Ofisa Faasalalau. Tainane foi le ta faafofoga i le paia o si o tatou atunuu i totonu o Sini, Ausetalia. Ia, e momoli atu le agaga faafetai. Faafetai foi mo le avanoa, faafetai foi le lagolago mai i tatou polokalame, aemaise le tatou kamupani o le Digicel, amata mai lava le amataga o le tausaga, o lea ua toe o nai aso, ia ona tatou faamavae atu foi lea o lenei tausaga i le 2018, ae fou mai le 2019. Faafetai, malo le galulue, tatalo pea i le Atua ia maua pea le tofa ma le uta i lau lua afioga, aemaise le tautuaina o si o tatou atunuu i totonu o Sini, Ausetalia. A o lenei taimi, ia, matou momoli atu pea le faamanuiaga, ia manuia tele le tausaga fou, aemaise foi laasaga e le tatou ofisa. A o lenei taimi o le afiafi, Ia matou momoli le agaga faafetai. Ia manuia tele faiva ma tiute, laasaga o totoe o lenei afiafi, ia ae faasoifua ia. Soifua ia Mulitalo, manuia le tausaga fou. Toe 25 minute ona ta lea o le itula e 8. Na outou faafofoga mai, tatou faalauiloa le tatou kamupani malosi, le Digicel, pei ona lagolagoina le tatou auaunaga nei. Na foi outou faafofoga mai i le tele o le tou sao, ia o le faatau lava o le telefoni, top up telefoni, ia o lou foi la na sao i Samoa, i nai o tatou aiga i Samoa, ia aemaise foi o le faagaoioiina o le tatou kamupani telefoni, ia e pei ona tatou talanoa felatalataa'i ai ma nai o tatou aiga o e o mamao mai o latalata mai. Momoli foi le faafetai tele foi i mamalu o le atunuu o i latou o fiafia pea e avea le Digicel ma latou paaga telefoni, ia talatalanoa ai, ia aemaise foi o le fesoasoani foi i galuega fai o le tatou Digicel i Samoa. E ala lea i le top up o lau telefoni, $20 lau credit, $20 agai i luga, ia a o tele foi o faalauiloa e pei ona e susu atu ma afifio atu i Samoa. Talitonu foi o i ai foi nisi o lo o foufou malaga mo lenei vaiaso ua amatalia, ia aua ne i galo taunuu i Samoa, ia vaai lou itu tauagavale, o lo o i ai le tatou Ofisa Digicel lanu mumu, ia agai sao loa i ai, talosaga i ai i le plan, ia e faaaogaina ma tau i ai le umi e te nofo ai, ia ona iloa foi lea e le aufaigaluega le ituaiga telefoni, ia ma le ituaiga plan e tatau ona fai i ai lau telefoni faaaogaina i Samoa. A i ai foi se faaletonu, vili sao i le ofisa tutotonu, ia po o se lala latalata ane, ia faamatala i ai le mea ua tupu i lau telefoni, aemaise lau credit. Manatua tatou i inei, e faaaoga lava faasaoloto lava ia tatou data, ia po o data ka ua i Samoa. Ia a o Samoa, a oo loa ina uma ona faaaoga, ona e tago loa lea e tape. Aua pe a le tapeina, e alu ai lava lau credit, ae tatou te le iloa. Afai la e galo ia oe le taimi lena i le taimi muamua faatoa e taunuu ai, ia e te valaau lava i Samoa i le telefoni i le kamupani, ia ma faamatala i ai ua galo ia te oe, o oe lea faatoa e taunuu atu, ia e maua lava fetuunaiga, ia ma toe fai sau credit pei ona masani ai foi. Ia a o le pese lea, taina atu foi mo fetalaiga ia Mulitalo faapea foi le tausi, ia aemaise le tatou Digicel malosi, le pulega a le tatou Digicel, aemaise foi le mamalu o Samoa o e fiafia i le avea le Digicel ma latou telefoni faaaogaina i Samoa, aemaise foi o le talanoa i le lalolagi atoa. Uma le pese lea, toe faaauau le tatou motumotugafa. Ia, Ua uma ma le motugafa, oso ma le motumotu. A uma le pese lea e tatau ona ta le ta ad lea a. Ia, manaia. A o le pese lea, o le pese mai foi le Ekalesia Paia a. O le viiga a. Le viiga la lea na fatu e le faifeau lea. Se le manaia o le viiga lea. What's information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Toe 19 minute ona tā lea o le itula e 8. Tou faafofoga mai musika matagofie ia aemaise foi o siufofoga manaia o le Ekalesia Katoliko mai Paia pei ona outou faafofoga mai ai. A o le i toe sooa la le tatou motugaafa i lenei itula, e talosaga atu i lau Afioga Toleafoa pe mafai ona uma loa le sooina o le te talosaga atu i le pese foi lea sa usuina i le Afioga i le Susuga i le Ao Mamalu o le Malo. Alii Mamalu o le Malo. Le Alii Mamalu o le Malo ia Keti. Toleafoa. Ia pe mafai ona sue ifo e te fia manao lava e ta pe a uma le faamolemole. Ia, o na la sa outou faafofoga mai ina ua aumai e le Atua le faaolataga muamua mo le lalolagi i le vaitaimi foi o Noa, i le vaitaimi o le laina o Kaino ia ma le laina o Setu. Ia, lea la na aumai ai e le Atua le vaa, ia, o le faaolataga na mo i latou ina ia o i ai tagata e latou te taliaina ia le upu a le Atua, ia e faaola ai latou, ae ua manao le Atua e faamama, faaumatia lea lalolagi tuai, ua tele le agasala o tagata uma sa i ai. Ia o lea la na tapunia ai e le Atua le vaa, ia oo foi ina ua aumai le lolo ia ma faaumatia ai, ma fufulu ai le lalolagi i le aga ma le mataga pei ona i ai i na vaitaimi. Ona toe amata mai foi lea o le lalolagi i le fanau a Noa. O lea na iu ina ua uluola, ua iu ina faia le olo i Papelu, ina ia faaeseeseina ai gagana aua ua le gata ina uluola le lalolagi o le toatele o tagata i lena vaitaimi, ae e lotogatasi uma tagata. Tasi le loto, tasi le gagana. Ia o i ina na fai ai le olo i Papelu, le olo tele lava lea na fai i Papelu. Ia o i ina la na faaeseeseina ai e le Atua gagana o tagata taitoatasi. O i ina na valaaulia ai e le Atua Aperamo mai Uro i Kalitaia, e tuu lona nuu o Papelonia i Mesopotania, ae alu i le nuu ou te faasino atu ia te oe. O Aperamo, o le fuafuaga a le Atua na faia ina ua agasala le uluai tagata, fanau mai ai le tama na te tuimomomo le ulu o le gata. Na valaau e le Atua Aperamo e nofo i Isaraelu, o le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli, ae na ala ona toe o i Aikupito, ona o le oge sa tupu i Isaraelu. Na finagalo le Atua e o le fanau a Aperamo i Aikupito i tausaga e 400. O le mea la lea e femisaai ai Isaraelu ma Palesitina. Fai mai ia Palesitina o latou sa muamua nonofo ai, ae galo ia Palesitina, galo ia i latou na muamua nonofo ai Aperamo ma lana fanau, ae le i o le fanau a Aperamo i Aikupito. Ona ua mavae le 400 tausaga, ua uma le 400 tausaga e pei ona folafolaina e le Atua ia Aperamo e o lana fanau e nonofo i Aikupito. Ona saunia lea o le Atua o Mose e alu ma toe aumai ia Isaraelu mai Aikupito. Lea na alu ai Mose ma toe aumai le nuu o Isaraelu mai Aikupito i lena vaitaimi. O le nuu la lea o Isaraelu, na fanau mai ai le tama na te tuuimomomoina le ulu o le gata. O i la sa fanau mai ai le Mesia. A o tapena la le polokalame a le Atua mo Isaraelu, a ua i ai foi le polokalame a le Atua i Malo tetele e fa latou te pulea le lalolagi i lena foi vaitaimi. O lea na ia faailoaina ia Nepukanesa i le miti. Ia o tapenapenaga na a le Atua mo Isaraelu, ia aemaise foi o Malo o le lalolagi. Ia mataulia mai le amataga o le tatou motugaafa, ia lea na tuliese ai e le Atua Eva ma Atamu mai le faatoaga. Ma le folafolaga a le Atua e fanau mai le tama na te tuuimomomo le ulu o le gata. Gata lea sa faaseseina le uluai tagata, Ia, o lea la ua i ai le fuafuaga a le Atua e tuuimomomo le ulu pe faaumatia le gata. Ia, pei la ona outou faafofoga mai la i fuafuaga a le Atua na fai, le sauniuniga a le Atua sa faia mo le fanau mai o le Mesia, ia po o le fanau mai o le tama na te tuuimomomo le ulu o le gata pei ona valoia. Mai la lena taimi, ia sa fai ai foi fuafuaga a le Atua mo malo tetele e fa o le lalolagi. Latou te pulea le lalolagi i na vaitaimi, seia oo ina fanau mai le tama lea. Seia oo ina fanau mai le tama lea na valaaulia. O lea la na feagai ai loa lea, na fai ai loa lea o le faalepo a le toeaina lea o Nepukanesa, fai le miti a le toeaina. Ia, e te maua la i le Tanielu e 2 o le fuaiupu 1 seia oo i le 7, ma le Tanielu e 8 fuaiupu 1 seia oo i le 4. Ae tatou te le i oo la i le peafai o latalata ae lau Tusi Paia, ia leaga ua galo le Tusi Paia a Toleafoa. O Toleafoa e masani sau ma ana Tusi Paia. Ia afai la e te fia faitau i le tatou mataupu, ia a o le i sosoo mai foi pe faalauaitele pe faamanifinifi foi e le tatou le Afioga ia Toleafoa le Tapaau Faasisina. Ia o le Tanielu lena e 2 o le fuaiupu 1 seia oo i le 7, ma le Tanielu e 8 fuaiupu 1 seia oo i le 4, ia o na e faamatala ai i ina le miti a le toeaina o Nepukanesa. Ia, taimi la lea e ua foi lau faalauaitele, uma lau faalauaitele tapese, toe sosoo loa ma le miti. I. O le miti la lea na... Lea ta te le i o i le miti, o lea ua ta i ai i luga i le taimi lea ua toe amata mai le lalolagi fou ia Noa. Ua toe fenofoai le fanau a Noa ma ua tupu ai le lalolagi ma toe tupu ua uluola tagata. Ia, lea la na ua silasila mai le Atua, ua loto gatasitasi uma tagata leaga e tasi lava le gagana lea e gagana ai tagata uma lava nei. Tasi le loto, a. Silasila mai la le Atua i le faiga o le oloa ua fai mai tagata nei, tatou o e fai le olo ia tau le lagi, a. E amata i lalo a ia tau le lagi. Olo lea Papelu. Papelu, silasila mai la le Atua, ia e sao lava, e iu lava ina tau le lagi ona o le tasi o le loto tagata, a. Ia o i ina la na faaeseeseina ai e le Atua le gagana a tagata nei, ma ua tupu ai foi le... Ia, mataulia la o lea e i ai le folafolaga a le Atua lea sa fai ia taimi na tuliese ai Atamu ma Eva, a, amataga mai o le lagi ma le lalolagi. E fanau mai le tama na te tuuimomomo le ulu o le gata, gata lea sa faaseseina le uluai tagata mai le amataga. Ia, lea la ua valaauina ai loa laia lea o Aperamo, valaau loa lea o le Atua ia Aperamo mai Uro i Kalitaia, ia e tuu lona nuu o Papelonia i Mesopotania, ae alu i le nuu ou te faasino le nuu la lea o Isaraelu e tafe ai i ina le suasusu ma le meli. Ia o na la lea na, aua o Aperamo, ia o le foafoaga la lea o le nuu e fanau mai ai le Mesia, na te tuuimomomo le ulu o le gata lea. Ia lea la ua ta i ai i le, ia, a o tapena la ia le Atua i le vaega e fanau mai ai foi po o le nuu e fanau mai ai le Mesia, a ua tapena foi le Atua i malo o le lalolagi, latou te pulea le lalolagi i lea vaitau. O lea la na faailoa ai e le Atua i le miti i le tupu o Nepukanesa, ia malo e fa o le lalolagi, o le a pulea le lalolagi i lea vaitau, seia oo ina fanau mai le Mesia lea, na te tuuimomomo le ulu o le gata. Ia lenei la, la le se faalautele na o le faamanifi. Pule lava oe. O le faamanifi. O le mataulia la, o lea ua e faamatalaina le tala faapea o Apeleamu, a o le mea la lea ou te fia malamalama ai le i fai atu lau faamanifi. Po o le mulimuli ane lea taunuu le tala lea a Apeleamu ma faiga lea ma Elisapeta i le pe faiga lea Sara faiga kupu i le fanau mai o Isaako. A o luma atu la lea o Nepukanesa, lea sau ai le mataulia la o le kupu nei o Nepukanesa, o se tupu faamaualuga tele. Ioe. O le tupu la lea o Nepukanesa, lea na ia faia ona faasausili. Ou te le mautinoa la leaga le o au lea ou te, a lea na ou faamanifi atu. O le mea lea o le olo o Papelu. Pei e foliga mai ua fia sosopo tagata i le Atua. Ioe. Ia ua lotogatasi, ia ua fia sosopo i le Atua. Ia, Ioe. Sa faigofie lava ona faasolofa i le Atua, lea e faaeseeseina gagana. A o Nebukanesa la, o la la na tulitulia Nebukanesa, o le faamaualuga. Ioe. O le toatele o Nebukanesa lenei. Mana Nebukanesa lea na ia saunoa faapea, ua matalia foi o Babelonia o le nuu lea, lea ua ta'u nei o Iraq i vaitaimi nei, nuu lea sa sau ai le tamaloa le Saddam Hussein, lea sa fai ana folafolaga lea na nofo ai ma invade ia le nuu lea o Kuwait. Tusa la o le mea e sau ai le taua o le mataupu lea, o nuu mai tua atu, sa ese latou suafa sa i ai le tau i le Tusi Paia, ese suafa ua igoa i le taimi nei. Pei foi la o Isaraelu, ia ese foi le tauga sa i ai i ona tua atu, Iutaia. O le mea la lea e fai lau faamatalaga taua o le, taatia ia la le isi galuega o le leaga o le a leai sau faalautele, a la fai lau faamanifi, lona uiga o sina mea e pai ai. O i la i Nebukanesa, le faamaualuga o Nebukanesa, faapea loa ana tala, ai lea o Babelonia ea, tele lea, na fau e lou malosi. Ioe, amen. Ia, le malosi la na, lea ou te talitonu ai, aua le faaaoga. Ioe. Aua le faaaoga le malosi na. Mafaufau i le malosi a le Atua. E le faaluaina le pule a le Atua. Ioe. Ia ua fia pule la, ia lea la na liliu ai loa i lana miti. Ia nei lava si tamai ua mea ana pa le, le vae o le tupua lea lea sa faatusa ua solofa mai lalo. O la e le faamatala tulaga na, na ou te le i fai ai sau, a na o mea lea ou te talanoa. Ua e taua lou Tusi Paia. O lou Tusi Paia, lea sa aumai i totonu o lou ato lea. O au, te feloai ma lou Tusi Paia. Amen. Yeah. O isi lava taimi e le atoa tusi o lou tusi. Pei la o le taimi lea ua e fesili mai ai, ua le maua se faalautele, ona o le faamanifi. Malo. Mea la lea ou te manatu au ia, o le olo o Papelu ma Nepukanesa, o mea ia e lua o lo o i ai se aoaoga tele lava i lau faasoa lea. Le gata la, aua tatou te fia pule ma tatou foua le Atua. Aua ne i o tatou mafaufau, te pei la o mea lea ua tutupu mai. Le a se eseesega o le mea lea o le fau o le olo i le Atua ma le mea lea lea ua fai nei faa-evangelia la lea ua lea na e taua nei. Pei ua tau sosopo. Na o Iesu lava na fai ana faamalologa. Na o Iesu lava, o mea uma o Iesu. E oo mai la le faiga tuai, na o le Atua lava. Lea sa ili tata ai foi ia Mose. Le mea la lea e fai atu nei le tama o le au faatuatua, tama o perofeta uma, o le tama o le au faatuatua, o tagata e faatuatua, i le toeaina o le Aperamo. Ia, a le taua la mea ia ua e faasoa mai nei, i le olo o Papelu, aua ne i o tatou foua le Atua. Aua ne i o tatou mafaufau foi ua tatou iloa le Tusi Paia, ona ta faapea lea ua tatou sili atu o le Atua. Aua ne i o tatou suesuea le Atua. Aua ne i i ai se isi e fia sili atu i le Atua. Aua na le tano o le Atua, pei lava o le mea lea ua i ai nei le olo o Papelu. Na tano le Atua aumai oe, tulou lava, fafaga ma puaa. Ia, o le mea lena na oo ai le tupu lea. Na aumai lava e le Atua i lalo. Ua taumafa lelei. Taumafa lelei faatasi ma mea, ma Taumafa puaa. pei se povi. Ioe, ai le vao, tafilifili le kogavao. Ia, o mea uma lava na. O le, o lau faamanifi lena. Malo faafetai tele mo lau faamanifi. Ia, ae e i ai le isi vaega o lau faamanifi toe fia fesoasoani atu ai. O taimi o faamalologa a, leaga la e sa saunoa lava fetalai Iesu a, ou te avatu ia te outou le mana tou te faia ai mea uma a. E mafai la ona e faia le faamalologa i le mana mai le Atua a. Afai la e ke tatalo i le Atua e aumai le mana na, e mafai e pe silafia e le Atua ua tatau ona aumai ia oe le mana, e aumai. Ae aua foi la le aumaia le mana ma mea pe la a, pei e manaia ai lau faasoa. Ia, e mataulia fai le ganoa o mea uma ia faatoa fetalai ai Iesu ina ua maliu ma toe tu. A, e le fetalai Iesu i le taimi lea. A, o ia mea uma o papatisoga ma nei lava mea uma, e le fetalai ai Iesu i le taimi na i ai. Ina ua maliu ma toe tu Iesu, omai le ausoo ma faaali o Iesu, lea la na fai atu, o loa, o atu loa e papatiso. A, e le i talanoa Iesu i ni papatisoga na Ioane, a, ina ua maliu toe tu Iesu, o mea uma ua tatala mai, e le le mana lea e te taua, a, talai atu, a. O Fai ai faamalologa. Ioe, o mea tou te fusifusia, o a uma lava Tulafono, o mea uma ia, o le, le mavaega la lea Iesu, ese le taua. Ioe. Taua ia, leaga lea ta te i le feagaiga tuai. A, o le faamanifi la lea na ona avatu, a, na ona faataetae finagalo, a, ou te musu te alu tele i lalo. A. Le te ua ta vevesi e le i. Faafetai tele lava foi i lau Afioga i le fesoasoani mai foi i le tatou motugaafa. Tele foi le aoga o lau fesoasoani ma lau faamanifi ma lau faalautele. Ia, aua foi le tatou aua e ese le taua i le Atua i lenei taimi ua ta i ai, talatalanoa i lona lana Afioga. A, E tatau, ioe. Pei foi o le uiga o le tatou polokalame, o viiga o le Atua, lea la ua tatalanoa le viiga o le Atua mai le amataga. Ia atonu foi e aoga le tatou faigamalaga o le a sauni nei, ia ma faamavae atu ai nei. Mai le ta pese, ia ona toe tatou o loa lea i le miti a Nepukanesa. Ia lelei, pese lea o le valoaga na whanau mai o le Mesia. Saunia e le fetalaiga ia Pulsu, ia po o le susuga foi ia Savea, ia Keti Tolefua pe na lau silafia ai, le alii mamalu o le Malo. Ua gafua tatou manuia, ua vavala le afio mai o le Mesia. Faavagavaga uma o tatou loto, e afio ai Iesu Mesia o le Keriso. O lagona na mo oe lou faaola, ua avea o ia e fai ma togiola. Le Atua ua malie pule faafetai, lou alo pele e toatasi ua foai mai. Le perofeta o Isaia na maloia, o le a fanau mai o le Mesia. E lona ua le malo le silisili ese, le lalolagi, aleluia, tatou pepese. O lagona na mo oe lou faaola, ua avea o ia e fai ma togiola. Le Atua ua malie pule faafetai, lou alo pele e toatasi ua foai mai. Le taulaga na osia i Petelehema, ina ia avea o ia e fai ma leleiga. Avea ia o lona afio mai, e toe manatu ai e ua maua i le faavaivai. O lagona na mo oe lou faaola, ua avea oe e fai ma togiola. Le Atua ua malie pule faafetai. Tasi le minute ua tea i nei le itula e 8 na tou faafofoga mai musika matagofie aemaise foi le siufofoga matagofie o le alii foi le au mala se foi o tatou Malo ia Niu foi le igoa matai o si Niu Pulusu, Niu Pulusu Savea Keti Toleafoa pei ona outou faafofoga mai ai. Ia o le tatou toe amataga o le toe soosooga mai o le tatou motugaafa lea la ua tatou i ai i le miti a Nepukanesa. Lea sa ou tau atua le tusi faitau Tanielu e 2 fuaiupu 1 seia oo i le 7 ma le Tanielu e 8 lona fuaiupu 1 seia oo i le 4. Ia afai ua i ai se taimi foi e te fia faitau ai ia mo le faaleo silafia atiliina foi o le agaga ia ma le uiga o le motugaafa pei ona taumafai atu i ai le polokalame o Maota o Viiga o le Atua i lenei itula o le afiafi. O Malo la tetele nei e fa, o le faatagata ma lona faatusa e pei ona outou faitau ma outou silasila i ai i le Tanielu lena. O Malo na e puleaina le lalolagi i lena vaitaimi. O le ulu e pei ona taua e Natanielu, ia pei o faamatalaina foi o le uiga o le miti e Tanielu, o Papelonia lena, ia po sa pulea la e le lalolagi ia a o i ai Nepukanesa, ia lona uiga o le Malo o Papelonia i lalo foi o le taitaiga a Nepukanesa, ia na sa puleaina le lalolagi i lena foi vaitaimi a o Papelonia, a o tulai mai ai le ia, a o vaaia e Nepukanesa, po o fai Nepukanesa ma tupu na taimi o Papelonia. Uma le puleaga a Papelonia ae tulai mai le ata o le pea ma le oti e fai le seu, pei ona outou silasila i ai i manu, ia faagalo la ia manu ua e mumuni e manumi atili ai ia le silasila a tatou, ae tatou faaaogaina loa igoa o Malo e pei ona taumafai ia Tanielu e faamatala i le tupu lana miti. Na la outou silasila i le ata o le manu o le pea ma le oti e fai le seu. O le ata na o Metai, o le Malo o Metai ma Pesia. Ia, a o pulea ai foi la ia e le Malo i lena foi vaitaimi, ia po o le faasoasoaga lava o le tupua lea sa miti i ai Nepukanesa. Uma foi lea o le pulea ua tulai mai le pule, uma le pulega a Metai ma Pesia, ia o le a latou pulea le lalolagi i na foi vaitaimi i le lea na faiaina ai Papelonia. Uma lea o le tulai mai le leona ma le oti, o le nuu lea o Eleni na pulea le lalolagi i lena foi vaitaimi. A o auauai ai pea pule, ia puleaga ia po o pule o Malo tetele ia, a o loo faagasolo pea le polokalame a le Atua i le fanau mai o le Mesia. Uma le pule a Eleni tulai mai loa le Malo o Roma. O Roma o vae uamea o le faatagata. E fanau mai la Iesu o pulea e Roma le lalolagi i lena vaitaimi. Fai mai la le faamatalaina o le miti pei ona outou silasila ma faitau i ai i le Tusi Paia, ona taavale mai lea o le maa, ua tau i le tapuvae o le faatagata, ona nuti ai lea o le faatagata. Ua leai la se faatagata, ae toe nei o tamatama'ivae. Lona uiga o le upu ua leai se faatagata, ia ua leai se puleaga a le Malo o Papelonia, ua leai se pulega a le Malo o Metai ma Pesia, ua leai foi se pulega a Eleni, uma le pulega a Roma, ia ua leai se faatagata, ae toe nei la o tamatama'ivae o le faatagata. Lona uiga la e 10 tamatama'ivae ia e totoe nei. E oo mai la i le taimi nei, ua leai la se Malo o toe pulea tatou. O le ata lena o Iesu, o le maa na taavale mai, na fanau mai le Atua, na fanau mai le Atua, na fetalai mai le Atua, e fanau mai lona atalii, ona leai loa lea o se Malo na te toe pulea le lalolagi. O le fitafita Roma la, sa ia tutū'ia le itu o Iesu i le tao, ae galo ai iā Roma, o le maa lea na taavale mai. Ina ua uma la ona faasatauroina Iesu, ona leai loa lea o se Malo na te toe puleaina le lalolagi e oo mai lava i le taimi nei. Ua pulea lava e le Malo ia faigamalo a lona atunuu, pe faakomenisi, po o le a le faigamalo e fai ai lona Malo, a o loo faamalumalu ai le pulega a le Malo Aufaatasi po o le UNO i le lalolagi. O lea ua tatou faatalitali po o le a le mea o le a tulai mai. Manatua foi, o lo o totoe tamatama'ivae o le faatagata. O le faigamalo lenā lea tatou te faatalitali i ai. O malo tetele 10 e ta'u o le One World Order, ae taitai e le mea e ta'u o le Antikeriso, po o le tagata e tete'e iā Iesu. 10 faigamalo o le a tulai mai e pulea le lalolagi, ae taitai e le tamaloa e tete'e iā Iesu. A o tulai mai la, a o tulai mai la nei mea, o lo o galue lava le Atua e faataunuu ona folafolaga ua uma ona fanau mai Iesu ma toe afio mai, ua uma foi ona tu'i le ulu o le gata, ua matua momomo lava le ulu o si mea ua uma ona tu'i. A o lea ua tatou i ai i le vaitaimi o ekalesia, taimi o faigalotu, e pei ona tatou i ai nei. Ua vaaia lava e le Malo le Malo ia, ae o lo o faamalumalu ai le Pulega a Malo Aufaatasi po o le United Nation, ae le o toe i ai se power a se toatasi. A i ai se mea e tupu e tupu, ia ua auai le tatou taitai. Pei ona outou silasila atu foi ma tatou tagatagai atu foi, auai tatou taitai i fono i lea mea ma lea mea, ma fesoasoani le isi atunuu i le isi atunuu. Ae o lea e faatalitali e toe tulai mai le faigamalo ia e 10. O lea tatou te le iloa po o fea o koleni ai le mea e tau o le Antikeriso, po o le tagata ua ulufia e le tiapolo e tetee iā Iesu. O lea ua faaigoa ai o le Antikeriso. E le o mailoa i le taimi nei po o ai malo ia e 10 o le a pulea le lalolagi. E le faapea a ta'u e malosi, a ta'u le malosi o se malo toatele, leai. O malo e tele tamaoaiga, tele tupe, e i ai le malosi super power e mafai ona latou taitaia ai le lalolagi. O lea la tatou te i ai i le taimi o faigalotu, a o lo o faalala solo foi pule a le lalolagi, latou ia e pei ona tausii le taua i lea malo i le isi malo, pei ona tatou mau maitauina i tala mai i ma o le lalolagi. A o tagata suesue ma sailiili le Tusi Paia, ua uma ona silafiaina ma latou iloa, malo e 10 ia o le a tatou, lea tatou te faatalitali i ai i le taimi nei, e faataunuu, e faataunuuina ai, lea tatou te faatalitali ai nei i le taimi e faataunuuina ai malo nei e 10, po o tamatama'ivae e 10 o le faatagata ia e totoe. Afioga Lautapaau Faasisina, pe i ai sau faaopoopo, a o sau toese foi i le tatou. Ia, o le a alu atu uma le faaopoopo ma le toese. Pule lava lau afioga latou. I, ona o lea e te tau faalogologo atu, malo lava le tapena. O le mea taulia lava ia i ai se mea e faapena ona taumafai e maua ai se viiga o le Atua. Ioe. Ia lau lau faalogologo atu, e i ai malo e fa ia pei ona e taua, amata mai ia Paperonia. Ia tusa o le ulu o Paperonia lena. Faasolo mai lea Metai ma Fatafata o Metai, Pesia. Ia na sau loa lea ia Sulugatiti, ia o Eleni. Eleni, ia Eleni la kuso o Kuliki, Greek. Ia, sau loa lea i lalo Malo Roma. Vae, Malo Roma. Ia, o lau la faaopoopo mo lau toe ese. Mataulia la i le ganoa. O le mea lea lea na saunoa ai Iesu, e leai se isi na te iloa le uga o le lalolagi. Na pau le mea la o i ai ia faailoilo. O te folo lava le upu a Iesu. O Iesu, o le isi ona suafa lena, o le upu a le Alii. O Iesu o le upu o le Alii. A e te le i tau oo atu la i luma a, mataulia foi lau Afioga Tapaau Faasisina. Kusa o le miti lea, o le miti sa faailoa ia, a o le miti a Nepukanesa. Ua fiu la e saili se tagata foi ua uma mai tagata atamamai faamatalaina le miti lea i manu ia, ma manu ma a. Ia ae na sau loa lea o Tanielu po o Natanielu a, lea sa ave i ai e le Atua le poto e faamatalaina ai le miti la lea. O le uiga la lea o le miti lea ou te faamatalaina, ua ou le toe tautala i igoa o manu po o mea, a o lea ua tautala i le ulu, o Malo ai, Papelonia, bla bla bla. I, lea la na mafua ona ou taua le tulaga lea o Iesu o le upu, a, ona o le isi suafa lea o Iesu. Ioe. O le upu, a, o le totonu o le faaaliga, a. O le mea la lea e fai ai lau faamatalaga i le tulaga lea, ona o lea ua oo mai i malo tetele, a, ia, ma faigamalo, a. Ia, manatua la o au lea ou te te faaopoopo o toe toese, a. Lona uiga lea e te alu atu pei e alu faapea i le isi taimi, ae alu faapea i le isi taimi, a. Pule lava lau Afioga. O le uiga la o malo ia, a, malo ia e 10, a. Ia lea ua tatou vaai ai, a, e le tasi se malo, a, o malo milionea, a, Ioe. Tele seleni, a, manatua o le tupe, a, Ioe. O le tupe i le ganoa, o le tupe lava e faaletonu ai mea. Ioe. O le tupe foi lea na mavaevae a Iesu i le taimi na fesiligia ai Iesu, ave mea a Kaisala ia Kaisala, a, ave mea a le Alii i le Alii. Lea la ua taua malo e 10, a, e le lava la sau faamatalaga i le taimi nei, a, masalo po o le isi 2 vaiaso, a ou sau ai uma ma mau e faamalamalama ai le tulaga lea ua e saunoa ai, na, ou te le o tapenaina le tulaga, na o lea ou te faaopoopo ma ou toe toese. Lona uiga la o malo ia e fa ua uma atu, a, tulai mai loa Iesu, malo o Roma. Manatua o Roma, a, o Roma lea e i ai le upu foi lea e le i faua Roma i se aso e tasi. A, o le atunuu malosi lava lea. Ma sa umi foi se vaitaimi o ua, a, ua control mai e Roma tatou, a, lea na iu lava na faia e Roma mea valea i le Ekalesia, fasioti, control le Ekalesia, lea na sau ai lava. A faafetai foi i tuaa ma e na taofia mai le tatou Ekalesia Kerisiano, a, lea ua tatou oo mai, lea ua tatou sapi ai, lea ua salalau le upu a le Alii. Ua salalau Iesu ona o le lelei o tagata i le vaitaimi o Roma. A, masalo ana faapea ona tatou i ai i le vaitaimi o Roma, a, ailoga e se ai, ailoga e safa i le, a, e ne finau o nei tagata, lea tatou oo mai ai, a, mafaufau foi la i le mea lea e tupu ia Samoa i le taimi lenei, a, finau le le lava o le finau, a, finau mo le lumanai, a. Ia, lea la ua ta vaai nei i malo e 10, a, ia, pei e ta te nofo faapea, sole, ia, po i ai saiga, a, po i ai saiga i totonu i, ia, ia tamai vae ia, a. E la, e la, o saiga le isi i atunuu mautinoa la i totonu o taupulega nei, a. Ina tasi la le vaega lea sili ona taua pei ona taua, le upu lea o le antikeriso, a. Antikeriso, a. O le antikeriso i le ganoa i lau a faatulagaga, a. O le tagata e le tetee ia Iesu. A. A o le tagata lea sa faamalamalama faapea o le a ofu mai ofu, a, ofu mamoe, a, a o luko feai, a. Le antikeriso la, e ia te au a ia i sa'u toese, a, e le o se, e le o se tagata e tetee, a, ae pei o se, po se tagata na te faaaogaaga Iesu, a, faaaogaaga Iesu, a, lona uiga, e, ae talanoa, e te talanoa ia Iesu, a, o Iesu, o Iesu, Iesu, a talanoa le tagata lea ka o le antikeriso, o ia o Iesu, ua manao e aveese Iesu, a, ae tau ave mai ia le, a, le role lea, a. Manaia. Lea la e te talitonu ai ia te au a ia i lau faaliliuga, a, i sa'u a toese i ai, a, ona o le, o te lē talitonu o le Antichrist o se tagata e tetee ia Iesu, a. O te talitonu o se tagata la e ofu mai ofu a Iesu. La e fia Iesu. La e fia Iesu. Ia lea la ua tatou vaai i le toatele o tagata e fia Iesu, a. Lea ua tatou vaai i tagata o, e, la e nofo faa mea fai loa faamasinoga, a. Ua tuu Iesu, a pei o latou ma le power, a. Ae sa tatau ona latou o e promote Iesu, avatu, fai mai Iesu, o e talai atu le tala, a. Na o au lava le upu moni, a. Na o au lava le upu moni, o le tala lena a Iesu, a. Ka kia ia le gasu i ke ua e valea ai ma le le mafaufau, ae alu i point sili ona taua, a. Na o au lava le ala ma le upu moni, a. Lona uiga, o le tagata lea e tau o le Antichrist, a, ua manao o ia o le ala. Ae tuu Iesu, a. Lea la e ofu mai, lea la e masalomia, a, i ganoa. Lea tatou te vaai ai i toatele o mea ia e tutupu nei, e alu alu lava lea talaiga, te ua nofo ma toe fasioti uma tagata togavao, a. Alu alu lava lea talaiga, vaai atu ua tuu i tua Iesu e tuu i luma latou. Alu alu lava lea talaiga, vaai atu, a. E le fuatasi se ekalesia. Lea la e taumate, a, masalo e oo atu lava le ta faasologa, o lea e Malo, taumate. faafetai tele lava i lau Afioga i le faaopoopo. Manaia foi ia o le auala na ua e faaopoopo mai ai i le mea e tau o le antikeriso, a. Ia, a o le saoga ia, a na foi manaia le auala lea e te sau ai e tai tutusa lava. O se tagata e tetee ia Iesu, e leai lava se eseesega la o le tagata e tetee ia Iesu ma le tagata la e fia Iesu ae le o io i Iesu, a. Ia, ae tasi la pese na e tova ai foi, Na malo toe faaopoopo faafetai. Ona e fau mai lau lagona lea i le faaupuga, o le a oofu mai ofu mamoe. A. E Manaia. faafefea la ona tetee ae oofu mai ofu mamoe. A. Ia pese lea, saunia le Ekalesia mai Falelatai, faatoa lea o le pese Sinuu lea Falelatai. Ia, o le malamalama. 20 minute ua tea ai nei le itula e 8, tau faafofoga mai le musika matagofie pei ona outou faafofoga mai ai nei. Iesu o le malamalama, talitonu foi e aoga foi mo le tatou motugaafa, faamalamalamaina atili le tatou mataupu. O fuafuaga la o faigamalo ia e 10, ua i ai atunuu uma, ua i ai atunuu ua uma ona faataunuuina ai. Ua uma foi ona faataatitia a latou fuafuaga, lea ua lavea ai Samoa i le taimi nei. O Malo nei ua tulai mai latou te pulea tupe a le lalolagi. O lea foi ua tatou vaai i le tulai mai o Saina i lenei vaitaimi o le lalolagi. O tapenapenaga a Malo nei, o lo o molimauina i le tusi a le Tusitala lea na ou lauina atu i le isi vaega i tatou polokalame ua tuanai atu, ua i ai le mea e tau o le privatization, o fefaatauaiga ua faatau atu mea a le isi atunuu i le isi atunuu, e pei o malae vaalele, uafu, o mea na e tau o fefaatauaiga saoloto. O ai na iloa pe ua uma ona faatau e Saina le tatou uafu ma le malae vaalele ae tatou te le iloa. Ioe, Aua o fuafuaga na a faigamalo ia e 10. E mafai lava e Saina po o ai nisi atunuu, Amerika, Peretania, ona faatau mai le tatou malae vaalele po o le tatou uafu. Ia, po o a lava mea e fia mananao, e mafai ona latou faataua e i ai la le fuafuaga lea e tau o fefaatauaiga saoloto. Ae tatou te le o iloa, o lea ua faataunuuina nei fuafuaga i le Malo lea o Niu Sila. O Niu Sila na muamua lava faia ai le mea e tau o le One World Government po o le One World Order. E le mafai ona alo ai Samoa i fuafuaga ia a Malo tetele ia. E leai foi se tatou mea e mafai ona toe fai pe afai e faatau atu Samoa i fuafuaga a nei Malo. Leai foi se tatou mea e mafai ona toe fai pe afai e faatau atu Samoa i fuafuaga a nei Malo tetele. E tatau foi ona malamalama Samoa i le mea lea e agai ai le lalolagi. O le taimi la lea, o lea ua agai mai le Malo nei e uunai mai o latou taitai i Malo o le lalolagi, e ui mai faletupe tetele, pei ona ou faamatalaina atu foi le tusi a le Tusitala. Aua foi o mea na o lo o pulea e Malo nei, pulea le oa, pulea le suauu, e maua uma loa mea nei pulea loa ma le lalolagi atoa. Lea la sa molimauina e le Tusitala le fefaatauaiga o le feuiaiga o fefaatauaiga i le mokesiina o fanua faaleaganuu. O le tatalo la i le Atua, ia alofagia le Malo o Samoa, ia aua ne i vave ona alu i ai, ona alu ai tatou i totonu o faigamalo ia. E leai se mea e mafai e Samoa pe afai na o le saini ma saini ma ioe tatou i mea uma. E le o na ma le laina le vaavaai pea i ata i luga o upega tafailagi, na o le saini, saini, saini le tatou taitai i pepa a le Malo o Saina. Tatou te toe malamalama ane ma toe leai atu, ua omai Malo nei puleina tatou. O le lapataiga, ia malosi pea le tatalo a le au faatuatua. Afai foi la e tatalo le au faatuatua ae le o malamalama taitai o le Malo, ona taunuu ai lea o le upu a le tusi, ua tele le le malamalama ae fano ai le toatele, lack of knowledge. O i foi la e sao ai ia sumeo, o le a e le toe foi, o le a toe foi lava i le palagi po o le Saina, po o le a le atunuu ma fesiligia, why you little my pay? Ae fai mai le tali, I little your pay because you little your work. Ua leai se faa-Samoa lea sa masani ai. Ua leai foi se va fealoaloai. Ae ua na o le yes sir, no sir. O nei mea uma, o lo o faamatalaina i le tusi a Faaaliga, le matautia o le tapenapenaga a Malo nei ua foufou mai. O lo o pogisa pea ai le vaai o mata o le lalolagi, ae le o pogisa le vaai a le au kerisiano. O lo o i ai nei la tatou i le tusi, ae le o pogisa ai le vaai a le au kerisiano, leaga o lo o i ai ia te i tatou le Tusi Paia, e i ai le mea e taua o le saolotoga e faaali ai lou finagalo. E i ai foi le mea tau o le fefaatauaiga saoloto, o lea ua tutupu i Malo i Samoa. Muamua lava faatau ese atu le tatou ofisa telefoni, le Samoa Tel. Lea ua faatau atu e le Blue Sky. O lea foi e lagolagoina malosi e le tatou auaunaga le Digicel. Ae o ai milionea e ona nei auaunaga? O ai atunuu e omai ai nei milionea ua latou pulea le tatou talanoa i luga o telefoni? Lea ua faatau ese atu a tatou telefoni ma a tatou kopa. E le o toe pulea e tatou. O ai na iloa pe le i faatauina le tatou malae vaalele ma tatou uafu i nei sainigalima e fai soo e le taitai o le Malo, si o tatou Malo ma le Malo o Saina. A lea ua tatou vaai i le malosi o le tupe, ua faaofi mai le Tulafono Latiro a 2008, e fuafua agai o tatou fanua faaleaganuu. Ua uma ona lisi, ae faalafi mai ai ma le mokesi, seia oo lava ina e le toe pulea e lou fanua, a o oe e ana le meatotino lea. O nei mea uma, o le vaega lea o le faigamalo fou lea tatou te faatalitali nei i ai. Lea la e lalafi mai ma togitogi mai nai a latou tamai maunu. O Malo nei e 10, o le a latou pulea mea uma i le lalolagi, pulea tupe, pulea meaai ma mea uma. O mea e moomia e so o se tagata ola i le lalolagi nei ma aso faisoo, o le a pulea ai Malo nei. Pau foi lea o le auala e mafai ai ona puleaina le lalolagi. E le mafai ona aloese ai Samoa i le mea lea. Pau le manaoga, ia aua ne i vave ona tasainia ni maliega e o ai Samoa i totonu o faigamalo ia. Ma le fuaiupu ma le manatu mulimuli, o le taimi nei o tagata nuu ese. Lea ua tatala i le Atua le avanoa mo tagata nuu ese e o mai ai i le faaolataga, po o le alofa tunoa o le Alii. E oo loa i le taimi e tapuni ai e le Atua le avanoa mo tagata nuu ese, ona faasaga loa lea o le Atua iā Isaraelu. Leaga e le tuua e le Atua lana feagaiga na faia na faia e le Atua ma Aperamo. Manatua foi le amataga o le tatou motugaafa faaleagaga, na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga, original creation of the earth. Na leaga le lalolagi talu le tiapolo ma tagata, ae na toe faaleleia e le Atua. Na tupu tele le amio leaga ma agasala o le lalolagi, talu le tiapolo ma tagata. Na aumaia e le Atua le faaolataga e ala i le vaa, e o i ai mo le faaolataga, ae le i taliaina e tagata o le lalolagi. Na o le toavalu lava na faasaoina. O lea la ua tatou i ai i le vaitau o ekalesia po o faigalotu. Pau lea o le tatou faaolataga mai sese ma agasala o lo o tatou faia pea ma o tatou ola ai. O le moni o Iesu i lou olaga. Ma aloaloese mai le leaga ma le agasala. Ioane 4 fuaiupu e 6, o au nei o le ala, upu moni ma le ola. E le sao atu lava se tasi i le Tamā, pe a e le ui mai ia te au. Po o le a lava le tapuaiga Samoa o lo o e tapuai ai i le Atua, o le auga ma le laualuga o mea uma, o lou taliaina lea o Iesu i lou loto, e ala i lou tausi i ana poloaiga, ma ola ai, ma mulimuli ai. Pau lea o auala tatou te oo ai i le nofoalii o le Atua, o lona alo o Iesu Keriso. Samoa, ua uma lelei ona fai tofiga a le Atua i le lagi ma le lalolagi. O le Tamā, e te ee i lou nofoalii. O le alo, e te liutino tagata e momoli lou finagalo i le lalolagi. O le Agaga Paia, e te mafuta ma tuumumusuina agaga o tagata o le lalolagi i mea lelei. O le taimi nei o lo o faaaoga e le Atua Amerika e puipuia Isaraelu seia oo ina liliu atu le Atua ma faamanuia i lona nuu o Isaraelu. Manuia le alo atu i tausaga fou Samoa. Ia, a o le i faaia le pese faaiu ai ta motugaafa Toleafoa, ia taimi nei o lau faapopo foi, po o le a lava lou te finagalo ai e te faaopoopo mai ta motugaafa, faauma ai foi ta motugaafa i lenei aso. Ia ma o le ta sao foi lea le mamalu o le atunuu i lenei tausaga. Ia ma o le ta sao foi lea mo le tausaga fou. Faafetai lava mo le motugaafa. O au e le se faaopoopo, e le se faamanifi, e le foi se toese, ona o le faamalosi. O au e le se faaopoopo, leai se tulaga faapena, ia po o le faamanifi foi ia po o le toese. O au ona faamalosi. Le agaga maualuga la lau faamalosi. Malo lava. Malo lava le mea lea e tau le faatupu manatu. Aua tatou nonofo. O le mea moni lava Liganoa. O le taimi nei, taimi nei, o tatou lea ua i totonu o le Malo Aufaatasi. Ioe. Lea ua uma ona tatou totonu o le Malo Aufaatasi. O ia mea uma lava e sau, e tasi lava le auga. Tasi lava le auga, o le taumafai lea o le tuufaatasi. E tasi le tagata e pulea le lalolagi. Po o le a le tele o nei Malo, e le auga lava e tasi. Le tagata la lea e lea sau e whina le Antichrist. E i ai taimi ta te oo ai taimi na, tama na. O le tulaga la lea te fai atu nei pei ona o lea te faalogo atu i lau saunoaga pei e te tau popole a mea ua tupu i Samoa. O mea nei, e le ona o Samoa la e tutupu ai. Ioe. Tupu uma nai nuu lima vaivai. A o te iloa foi e le o le intention na o le afioga i le alii Palemia. O lona manatu se mea lelei. A le tulaga lea i ai, ona o le le faamalamalama lelei o le mamalu o le atunuu. E tuai lava ona oo mai ia mea nei pe a faapea e puipuia. A ua vave ona oo mai ona ua fai, tusa la le mea la lea, ae manatu la i tulaga nei, na e manatua loa le faigamalo Roma, pule toatasi, pule lava Roma, pule atu ai ma le Ekalesia. O le mea lena lea ua tupu nei aua lea ua oo lou saunoaga i Samoa, ua tupu i Samoa, pei ua pule toatasi, pule la le pulega lea pei ua pule le Malo, pule atu ma le Ekalesia. Lea la ua maua ai le fesoisoiga lea pei o le mea lena ua faalogo ai i le EFKS, pe a faapea e te manao e se i tau O le tulaga lea i ai ina ua aumai le tusi a le Lomosa ma faamanino mai e le feavaatai ia Tulafono a le Atua ma Tulafono a le Tulafono a le Ekalesia ma le Malo. Ma le Malo. Lea la ua faapupula mai le Lomosa i se auala manino lava. Ia ae na saunoa le alii taitai o le tatou Malo faapea mai, ia lea ua sosopo i le mea e le oo ai. Ia, afai la ua sosopo i le mea lea, aua ne i sosopo foi latou i le mea e le oo ai. Ioe. Afai ua sosopo mai le Lamosa i se latou talitonuga, aua foi te sosopo le Malo. Leaga foi e foai atu lava o le upu i le upu, o le mata, o le sui le mata i le mata. Ia, lea la ua tiga le loto o le Lamosa, o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano, ua aumai le latou mau, ona ua sosopo. O ai na muamua sosopo? O le Malo. E le faapea na muamua sosopo le EFKS. Lea la ou te faalogologo atu, na o ata la ia lea i le le mautonu. Ae tuu atu loa le tatou Malo, tulaga faapea, ia o le a faapena ona molia. Ia, tuu i luma o le Atua. Leaga e i ai tagata pei ona ou fai atu le le a foi le Antichrist i le ganoa, e talanoa mai o le Alii, ia ae matua tele o le faaletonu lea i ai. Na i ai lea le agaga maualuga, o tulaga i Malo ia ma mea nei, ia o au ia ou te le teteeina, o lea ua ou vaai ai ua tutupu na mea, ma e tatau lava ona tutupu, e tatau foi ona tatou tapena mo le tatou taimi mulimuli. Ia o lau fesoasoani atu ma lau faamalosi atu lea, ona ou te le oo tele ai i isi tulaga pei ona e saunoa ai i le tulaga lena, e le o tele la sou malamalama i le tulaga lena. Pau o lau faamalosi, tatou loto tetele, aua tatou te fefefe, aua tatou te palaai, o lo o soifua Iesu, o lo o soifua le Agaga Paia, ua uma foi ona mavae mai Iesu, a leai se mea e nonofo ai outou, o toe foi lava e tapena. Ua uma ona saunoa Iesu, ua uma ona fetalai Iesu i na mea. Ou te le iloa la po o le a le mea e popole ai lou tagata kerisiano. Pe omai Saina, po o ai omai ma latou pulufaga, po o ai lava, ou te le fua e le popole. A ua maua au Iesu, ua lava lena. Manaia. Ae mo le taimi o i luma, ia, e faaauau ai le tatou mataupu. E tatou te oo ai i le taimi na i luma seia oo ai i le faaumaina, leaga lea e le i uma, o lea e tau amata le mea. Ia, pule lava lau Afioga i le Perofeta. Aua o lau Afioga lea ua fai ma Perofeta i le tatou po. O au lea ua fai ma taitai. Aua o lea ua i ai ia valoaga ma mea faapena. Ae o taua e o ai i luga o le Tusi Paia. Pei sa taua ia faamoemoe i luga o le Tusi Paia. Ta te fia oo atu ai la agai i luma. Po o ai Malo ia 10 ia, po o ai Malo ia 10, aua e tatau ona maua le tali o tamatamaivaa e 10 o le faatagata lea e totoe, aua o lea ua uma ua leai atoa le vaega o le faatagata, ae toe o tamatamaivaa ia e totoe. Ae i ai la le pese lea ta te fia pese ai e faaiu ai ta motugaafa i lenei aso, e momoli atu ai alofaaga mo tama matutua, tina matutua, latou uma lava o e sa faafogafoga mai i lenei pese, ia o le pese foi lea ma tatou faamavae atu ai foi mo lenei tausaga fou, mo lenei tausaga tuai 2018. Pese le Ekalesia EFKS. Ia e afio, faamalulu atu foi leaga faalelelei foi lava le leo o le fai polokalame. Ia e afio mai lou faaola, ua na o oe Iesu e ola ia, ua naunau lou loto e ia te oe Iesu e. Se i e alofa mai, faaola mai, lou ola le aoga aunoa ma oe, ua fiu lou taumafai, faaola mai, ua naunau lou loto ia te oe Iesu e. Se i e alofa mai, faaola mai, ua latalata mai, ua ou vaivai. Ia e manatu mai, ma tumau mai, ua naunau lou loto e ia te oe, Iesu e. Se i e alofa mai, faaonama, ia faisoa e fasino mai ia te au nei, le ala i luga ia tonua, ua naunau lou loto e ia te oe Iesu e, se i e alofa mai, faaola mai. Ia aoao mai ua ou fai pea, lou finagalo mo ia tonu lea ua naunau lou loto ia te oe Iesu e. E alofa mai, faaola mai. O au atoa mo oe le pai ai, ua faatauina au ia pule oe, ua naunau lou loto e ia te oe Iesu e. Se i e alofa mai, faaola mai, ia faisoa aoga mo oe Iesu, e olioli au ma filemu, ua naunau lou loto e ia te oe Iesu e. Se i e alofa mai, faaola mai. Ia o alofaaga na, ma alofaaga na ma le Afioga i le Tapaau Faasisina, mo lau faafogafoga mai tama matua ma tinā matua, aemaise foi latou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Momoli atu foi faamanuiaga o le tausaga fou i le Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi i Samoa ma atunuu i fafo, Reverend Apineru Lafai ma le Peresetene o le Auuso Fealofani, faapea foi le Ofisa o le Ekalesia, le Saofaiga Tama ma Tinā Malolo Manumalo, le nofo a sea a le Sinoti Taitasi, aemaise lava lau susuga a le Tausi Matagaluega ia Falo Vaomua, faapea foi le Peresetene o le Auuso Fealofani ia Maria Vaomua, susuga i Tausi Matagaluega ma o latou faletua, le mamalu o le Komiti Tumau ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Momoli atu foi alofaaga ma faamanuiaga o le tausaga fou i le Ekalesia EFKS i le Taitai Aoao i Samoa, ia faapea foi le Ofisa Tutotonu o le Ekalesia EFKS, Susuga i Toeaina Faatonu ma o latou faletua, Susuga i Toeaina ma o latou faletua, Susuga i Faafeagaiga ma o latou faletua, Saofaiga Tama ma Tinā Malolo Penisione, le maualuga o le Ekalesia EFKS Samoa ma atunuu i fafo, manuia le tausaga fou. Faapea foi ona momoli atu foi alofaaga o le Pulega a le Aufaigaluega le tatou alaleo nei, le Maota Samoa Viiga o le Atua, mo le alofaaga foi i le tausaga fou i le Afioga ia Patele Kovia Lui, o lo o taitaia le Pulega Katoliko i Samoa i Parramatta, ia manuia foi le aumaua i Samoa. O ia foi o le faatamā o le polokalame le Jennifer Foundation, mai le afioaga o Fasitootai ma Vailuutai, paia lava lea i le tapuaiga malu le susuga o le Aki Epikopo Alapati Matelina, faapea le nofoa o le ituaiga sa o le Ekalesia Katoliko Aoao i Samoa ma le lalolagi atoa. Momoli atu alofaaga mo outou uma faamanuiaga o le tausaga fou, pe se ua saunia le inisinia. Atu. Toe 15 minute ona tale o le itula e 9 tale 9 faamutaina foi le tatou auaunaga pei ona masani ai. Taimi nei o le a tuuina atu foi le talii ia Senio, fai ana faamanuiaga i nai ona uo foi i mea foi o lo o taalo ai o ia i o i Farani. Over to you, Nio. 4. Neil, we give you the chance to your dedication song to all your friends in French and your teammates. It's the first time you come here and we coach you here. We'd love to give you 2 minutes. Thank you for having me on the show. And Louder, Leo, Neil, please. And Merry Christmas to everybody and Happy New Year. I'd just like to say a big shout out to all of my teammates over in France, if they're listening. And looking forward to going back home. I'd like to dedicate this next song to all my team in France and my family in Australia. And I just hope everyone has a safe new year and a big 2019. O le atu ai foi alofaaga i lau susuga Pastor Amosa Faumui ma le faletua ia Erika o le Ekalesia Assembly of God, faapea foi le tapuaiga a le faletua Malolo ma le Malo ia maua i se aso Faumui. Paia lava lea i le susuga i le Taitai i le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua ia Senior Pastor Taeauga Frost ma le faletua, ma le nofoa faafeagaiga o le Ekalesia AOG i le Itupalagi ma le Itu Samoa. Manuia le tausaga fou. Manuia foi le tausaga fou ia Pastor Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti ma le maualuga o le Ekalesia Emanuelu i Brisbane. Faapea foi Pastor Fausia ma le faletua ia Joanne ma le Ekalesia Worship Centre i Brisbane. Pastor Faavae ma le faletua ia Uaganui Avia o le Ekalesia AOG i Brisbane. Ekalesia Aso Fitu Itu Samoa ma le Itupalagi Kanana Fou, Ekalesia Mamona, Ekalesia Lamosa Pasifika, Molimau a Ieova Uniting Church, o a uma Ekalesia o auala atu ai lau tapuaiga Samoa, ia manuia lava le tausaga fou. Auaunaga leitio, ia manuia lava foi le tausaga fou. Auaunaga leitio uma foi ia o lo o tautuaina foi si a tatou atunuu nei i Ausetalia nei, ia malo lava le onosai, malo foi le tauatai ia te outou uma. Momoli atu ai foi la faamanuiaga o le tausaga fou i le susuga foi ia Sulusulu Maivasa ma le faletua ia Katie, faapea foi Faatili Tamausu Patolo ma le faletua ia Matalena, le aufaigaluega a le Fofoga o Samoa 96.6 Famo, manuia le tausaga fou, lau Afioga Alalatoa Emani Alalatoa, aemaise foi si ou faletua Amio Lelei ia Fetu, Tofa ia Mano Lynch ma le tausi ia Foleni, ia ma le auaunaga a le Lau Samoa Radio, le 2PACR 100.9 Famo, manuia le tausaga fou. Faapea foi ona momoli atu foi alofaaga i le Pasifika ma le auaunaga a le Fofoga Moomia, faapea foi ia Farani Swan ma le latou aufaigaluega, manuia le tausaga fou, Afioga ia Leilua Terry Wesele, Tagaloa ma le auaunaga Fata Masini ma le auaunaga Vui Masina Mua ma le faletua ia Naomi ma le auaunaga le Fofoga Samoa Radio tau Tiumalu Matua ma le faletua ia Soisoi Tamalii ma le auaunaga le Samoa Toe Faaolaola. Nisi auaunaga leitio uma o lo o tautuaina le mamalu o Samoa, ua le maua foi suafa, ia manuia lava le tausaga fou. Pese lea mo outou. Jesus is the rock and he rolled my sins away. Jesus is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock and he rolled my sins away. Jesus is the rock and he rolled my sins away. Jesus is the rock and he rolled my sins away. Jesus is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock and he rolled my sins away. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. the rock, and he rolled my sins away. Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Jesus is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. Shake, praise the Lord. Jesus is the rock, Jesus is the rock, Jesus is the rock, and he rolled my sins away. Mai, mai, siva, siva, mai, siva, mai, siva, mai, siva, siva, mai. Lue o vai, lulu, lo, ulu, siva, mai, siva, mai, siva, siva, mai. Ia lea li, ta, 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 se, ma, fa, ta, ta. Siva, siva, mai. Toe 9 minute ona tā lea o le itula e 9. Faamanuiaga o le tausaga fou i le afioga i le Konesula o le Ofisa i Liverpool, lau afioga i le Faauluuluga o le Turisi Fasitau ma le tou ofisa mamalu, Taitaifono o le atunuu, ae faapitoa lava i le Faalapotopotoga Ao Sinasina taitasi ma latou taitai, so o se pisinisi o tautuaina Samoa, lau susuga Toomata ma le auaunaga a le Fanaega, ia malo lava, ua galo lava lau susuga Toomata i le faamanuiaga o le Kerisimasi. Ia manuia le tausaga fou, Toomata, talitonu foi sa maua se Kerisimasi fiafia i lau susuga foi ma le nofo a alo. Lau afioga Tanuvasa Lalatoa Masinamua faapea le faletua ia Nofo ma le aufaigaluega, lau susuga Nufesili ma le faletua, o a uma nisi pisinisi ua le maua le polokalame, faamanuia atu le Kerisimasi mo outou uma. Le auaunaga a le Digicel Malosi, lau fetalaiga Mulitalo ma lau tausi, pulega a le tatou Digicel i Samoa ma atunuu i fafo, manuia le tausaga fou. Oe ma le Tulafono, lau afioga i le Loia Leota Suatele, ia faapea foi ma le faletua i le susuga ia Sua Vivian Suatele, motugaafa faaleagaga le afioga ia Faumuina Leana le Tupufia, Pastor Manuia Samuelu ma le faletua ia Tomai, le afioga i le Loia ia Unasa Iuni Sapolu ma le SSIT i Samoa ma le lalolagi atoa, Peresetene o SSIT taitasi ma o latou mafutaga, o e o loo lagolagoina Unasa Iuni Sapolu ma le tetee atu i le lati roa 2008. Le Jennifer Foundations of Samoan Worship Song, le fetalaiga ia Lio Volitufunga ma le tausi ia Natia, Liuliuga Tale Tofa le Taulagi Robert Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, le Aula ma le tausi le fetalaiga ia Onofia ma le afioga ia Sula Daisy, le susuga ia le usoalii ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Semi ma Sera Nantun, Afamasaga Tafiga Sauvao ma le faletua ia Olaitai, Salusiva Sheikh ma le nofo a alo, manuia le tausaga fou. Silaumea Amituanai ma le nofo a alo, Farani Swan, faafetai le mafuta mai ma le faletua ma le nofo a alo, manuia le tausaga fou. Le President o le SSIG ni Sauelese, Olo Amanu ma le faletua, Anita Ulu ma Tasesa ma le nofo a alo, Ufiao Tupua ma le nofo a alo, Nuu Tusani ma le faletua, Pastor Ufagalilo Henry Filo ma le faletua ia Tina, Pastor Ruby ma le faletua, Julia Tumanuvao ma le nofo a alo, Margarita O'Brien ma le nofo a alo, Taliaoa Isaac Toevai ma le nofo a alo, Tuumatavai Joseph ma le faletua ia Ruth, Lopatai Itanuvasa Lalatoa Masinamua ma le malu maualuga o le mafutaga o le SSIG Niu Sauelese, lofa tele atu, manuia le tausaga fou. Manuia foi le tausaga fou i si o matou aiga, le au Sa Tia i Sa Lailua i Savaii, le aiga Sa Leala i Tafea, le aiga Sa Savainaea, ma le aiga Sa Amituanai i Salailua, Pastor Faavae. Ia faapea foi Peni ma Epenesa ma le ma Seufale ma le nofo a alo, si ou uso ia Matefilifia Peter Seufale ma le fanau, Savainaea Punipuao Tuioti Malo ma le fanau, Susuga ia Leota le Uluai Alii Tapunuu Taulau ma le fanau, ia aemaise foi Sioalii Daniel Emma ma Vaiana Moamoa. Soifua Eseese Feagai Lisa Pelenatete 7000 o Aukilani Niu Sila, Pasui Mika V ma le nofo a alo i Faleapuna, Toelau ma le fanau, Tipesa ma le fanau, Ulugia Setefano Eseese ma le fanau, Agafili Pio Pua ma le fanau, Agafili Faamatuainu Felosipi Tuitolovaa Afioga ma le fanau, Saluma Naomi Tia, Aiolupo Sinafea ma Aida ma le whanau. Taulai Filemu, ia faapea foi ma le tausi ia Salu ma le whanau. Tualepai Fatoaga Avoa ma le whanau. Ma le nofoalo i Okilani, aemaise foi le tama ia Sa mai Salelavalu ma Okilani. Manuia le tausaga fou ia te outou uma pei ona lauina atu foi suafa, faafetai foi i le tou mafuta mai foi i le auaunaga le tatou polokalame pei ona masani ai i Aso Sa taitasi. Faafetai foi ia te i latou o lo o mafuta mai i luga o upega tafailagi, ia te Otala Semi ma le tausi ia Sia mai mafuta mai Perth, ia alofa atu mo outou, faafetai foi i le mafuta mai, faafetai foi i le fiafia i tatou polokalame. Lisa Ilalio, Ane Saisola, Tui Vaifale, Tagaloa ma le faletua ia Lei, faafetai le mafuta mai Tagaloa ma Lei. Ia aemaise foi Semi ma Sera Nantu, Soisoi Tamalii Taufaoa Aiono, Fua Mata Aesua, malo lava faafetai foi le mafuta mai. Oge Lualua, faafetai tele lava, aemaise foi la le uso ia Maria Mene Sala ma le nofo a alo mafuta mai Amerika, i Tutuila, Pago Pago, manuia le tausaga fou uso, manuia le tausaga fou ia te outou uma. Tonu foi ia o le faaiuga foi lea o le tatou polokalame, ia o le i saunoa atu Tapaau Faasisina, ia o ou alofaaga mo outou Samoa uma, nei foi tausaga o le a tuanai atu, ia ma tatou ulufale atu le tausaga fou ua toe tasi nei le aso, manuia le tausaga fou Samoa. Ia ae tuu atu le avanoa i le Afioga i le Tapaau Faasisina, aua foi sana saunoaga, faamanuia atu ai foi le tausaga fou, ia aua foi le tou faafofoga mai. Faafetai lava mo le avanoa i lau Afioga i le Tausala. O le faamanuiaga faapitoa lava mo Fetu Pomale mai Washington le matamata mai ma maimoa mo le taimi nei Fetu. Ia momoli atu ia polokalame le faamanuiaga o le tatou polokalame, manuia foi le tausaga fou. Talitonu i le ganoa lea ua taoo i siui la tala tatou pese mulimuli, le agaga maualuga lava, ia faapena ona maualuga pea le viiga o le Atua. Mai le 6 masina na amata mai le tatou YouTube channel lenei o le motu o le Maota o Viiga, ia pe ua atoa le tausaga ma sili atu le tausaga talu ona tatou i luga o le 2BACR 100.9. E le gana maualuga lava le ganoa, ia e le asa le faiva ma se masalo. Ioe. Talitonu ia ai lava sese ma Ioe. ma leu, ia aemaise foi ia le gagana ua faamaualugaina ona o le malosi mai o le fili ma le tiapolo, ia e manatu maualuga lava Samoa, ia lea ua uma le tatou tausaga. O a mea ua tea, o a taimi ua tea, ia alu ia le tausaga ma ona taimi. O le taimi lea ou te manatua ai le tala lea le ganoa se tasi o faaaloaloa i se nuu i tua ia matou i le pitonuu lea o Siumu ma Safata. Na i ai le faaaloaloa ina ua alu atu se loomatua. Alu atu la le loomatua iloa lelei e le toeaina o le faaaloaloa, ia o le loomatua lea e le faamaoni. Alu atu la aikalafu se pusa masi o lana Ki o le New Year, tausaga fou. Tausaga fou. Lea la ua taoe, na alu atu lea le loomatua mai, ia, sau vaai o le tama, ia faamolemole lava, tusi ifo loa aitalafu lea ou te manao lava. E iloa lelei lava la le toeaina, e le faamaoni le loomatua lea e totogiina o le pusa masi, ma e le faamaoni lava. Ia na alu le toeaina i tua, tago le pusa masi milimili, Talofa e si o'u pusa masi. Talofa ia pusa masi. Ia, ko fa soifua pusa masi. Le ala sau i le vali mai le toeaina ma tautala i le pusa masi. E ave i le loomatua. Ia, pusa masi, ia manuia lava. Ou te le o toe vaai ia oe, ko fa soifua. Ia, tuu atu loa i le loomatua. Ia, la lau faafetai mai si loomatua, se i totogi mai le vaiaso le pusa masi. La lau savali atu loomatua faapea le toeaina, ia, tofa soifua pusa masi. Ua mamao atu la lea le loomatua, ua mai le toeaina, ko fa soifua pusa masi. Ia, la lea, tausaga fou lea alu atu, ia, Eleanoa, ia ua uma atu foi se lagona le Toleafoa. Lea manuia lava le tausaga fou. Manuia le tausaga fou Samoa, faasoifua ia.